Taban kä Miss Snow kä nɛy kä Iowa kä wä nɛy kä usual business. Usual business at work jɛn thaak bä kɛn bä thaak bä rɔ. I just ku ŋun mi rɛ ni ri kɔn ni rɛ ciɛ na yan na yɔŋ la ku den tɔŋ den tɔŋ lɛ ni yök den tɔŋ lɛ ni yök tɔŋ wa lɛ ni yök ni kɛ den is no kɛ wa lɛ. So this is how life it is. Inɛ ri kɔn tiak kɛ Africa. Thilɛ wä ya wä dɛ mi mɔ thilɛ wä dɛ nɛ ya wä dɛ nɛ dɛ ma dɛ ma. Ko ci ran wä la ŋa mɛ nɔn tɔ nɔn tɔ ŋa ŋa tɔ lɛ ya wä ŋa wä lɛ nɛ na. So it's not something more easy life in the Western world. Dɛ nɛ nɔn wä nɛ nɛ ka lɛ na yi no. So ŋa nɛ nɛ jɛ wä ma dɛ tuɔk kɛ lɛ. Ko̱r ɔmɔ kua la tɛɛrɛ dhɔɔl ɔmɔ lar kɛ ŋuɛn ɔmɔ kɛ rɛy nuɔr ɔmɔ jɛn bi nuɔr kulɛ jak bi nuɔr gɔw cäŋ kɛ. Lɛ nɛ kɛ wun nɛ nuɔr bi gɔw bi kɛ la na ko ji̱n mi ci bum ji̱ raan. Ci dämär gɔaa ji̱ raan mi ci bum. Ci dämär gɔaa ji̱ raan mi ci bum. So la lät ni bum kɛ wä bi tewdu bä kulɛ gɔaa. Bi rɔɔdu ca bum bi ŋuan diaal lät kɛ wä bi tewdu bä kulɛ gɔaa. So ci la nhɔk ni wun nɛ bi ruac ni ji̱ lɔɔrä bi nyuur kɛ ŋu kɛ ŋu nɛ kuɔn cakɔ nhɔk ni ɣöö ruac ni lɔɔrä ci nɛ bi wä lɛr bi nɛ la lɛr ɛmɔ ko̱r ŋun ɛ jɛ. Ko̱r bɛ lɛr ɛ yin ji̱ Jubɛ ŋut ɛ. Ɛ tɛ pany bä kä thok jalap ni bä kulɛ ben kä thok nuɔrä. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Aynama kuntum, as'ad Allahu sabahakum fi amakin ukhra, wa as'ad Allahu misakum fi amakin ukhra, wa as'ad Allahu umsiyatakum fi manatik ukhra, wa as'ad Allahu sabahakum, wa as'ad Allahu niharakum fi aynama kuntum. Ana akhukum Deng Tong Duk, fi Motivation and Awareness. Ana zol ilami wa nashit, binakun nashit, min nushata al bigulu innu Janub Sudan gaid tagrak wa Janub Sudan gaid yakhrab, ragum innu ana bigulu be rutana, wa ana bigulu innu abna Nuer mudtahadin fi Janub Sudan min 2000, min 83. Abna Nuer mudtahadin fi Janub Sudan min 83, min al haraka shabiya badat. Fa bada fi idtihad ta abna Nuer, wa bada yaktul abna Nuer, wa kan al nidal fi manatik bita Nuer. Lakin al yom nisu abna Nuer. Kan al hajat al bistahdimuha fi al harb kullu kan fi manatik al Nuer. Hatta al asliha kan bimshu bihajimu, al hukuma bihajimu fi manatik al Nuer. Fa kan al mantika al mudarrir, wal mantika al mudarrir le yom al lela da manatik al Nuer bi sifa amma. Hatta bitasma bi tahrir Nasir. Lanu bitasma bi tahrir Dajiko, bitasma bi tahrir, lan mahalat da kullu kan zaman haraka shabiya bihajim al hukuma fok. Lakin al hukuma baad ma talat, al Janub talat, wal Janub bigi dawla, nisa abna Nuer wa idtahad abna Nuer. Wa bigina narja lil masal al arabi al bigul, darabani wa baka, sabakani wa ishtaka. Fa bigi yishtaki an abna Nuer, abna Nuer nas kaabin, bahajimu nas, baktulu nas, abna Nuer nas ma nafiin, abna Nuer kida, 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 kida. Al idtihad raja le abna Nuer. Nafs al haraka al bilaba al insan al bigul ana dahiya. Fa raja abna Dinka, idtahadu abna Nuer. Fa da harb gabali. Hatta aqliyatna wahda kullana, lo kan aqliyatna kullu shakalna kan ma fi nas zatu gaidin fi hukuma. Ashan kida fi abna Nuer fi hukuma, lanu abna Nuer ma gaidin shakal hukuma. Ashan kida fi abna Nuer fi hukuma lela. Lanu hukuma ma gaidin shakal hukuma, gaidin shakal Dinka. Lakin al Dinka al gaidin fi sulta istakdamu kalmat hukuma ashan yishakilu be abna Nuer. Ashan al hajat alli huwa resources alli huwa bigulu ala shunu, al hajat al janubiyin bistakdimu ka dawla ashan yistakdimu hajat dawla did abna Nuer. Lanu hum bi anfusum ma yagdiru yishakilu abna Nuer. Abna Dinka bi anfusum jubuna, lanu lo ma jubuna ma kan bidasu wara al hukuma. Abna Dinka jubna, ana bugul lekum dugri. Lo fi Denkawi zalan min kelmati da, azal. Lannak inta lo ma jaban ma kan tagul innu fi haja ismu annas del gaidin shakil hukuma. Kan bitgul da mushkilatna ma abna Nuer. Mushkilat Dinka wa abna Nuer. Kan ma btashilu innu tagul wallahi al mushkila da. Inta katalta abna Nuer door to door fi 2013. Min bab le bab. Katalta abna Nuer. Wa nas al katal abna Nuer ya al alam, ashan al alam al arabi ma biyarif, mumkin al zol bitkalam arabi ma biyarif, aw junubin tani ma biyarif innu le Nuer zalanin. Al nas al katal abna Nuer de ma hukuma. Mathiang Anyoor ma mukawwan min abna Janub kullu. Mathiang Anyoor, al ismu Mathiang Anyoor, ma mukawwan min abna Junubin kullu, de min abna Dinka. Al ismu Golweng ma mukawwan min abna Junubin, mukawwan min abna Dinka. Al ismu Dudbany mukawwan min abna Dinka. Wal ismu whatever is indu ism min abna Dinka. Ma fi jesh bita Junub Sudan aw jesh bita Junub Sudan mukawwan min abna Junubin kullu gam wa masha katal abna Nuer bab to bab. Ma fi kalam zai da. Ma fi abna Equatoria alli huwa min istiwaiya alli huwa itwarratu fi innu yaktulu abna Nuer, ma fi. Ma fi abna Bahr al Ghazal alli huwa min gharb Bahr al Ghazal. Ma fi abna baqi gabail min Bahr al Ghazal itdakhalu innu yaktulu abna Nuer fi 2013. Al katal abna Nuer fi 2013 da abna Dinka ma abna Nuer kan shakla, lakin galabu innu yagulu da hukuma al gaid yashakil abna Nuer. Fa ana dair asahi al mahal da, wa inta lo mutabiini, ana hakun indi yom al isnin al jai, yom 15, hakun indi liqa fi TikTok ma shabab min abna Nuer alli hum indum sual alli bigulu, man allazi qatal abna Nuer? Man allazi qatal abna Nuer? Hal abna Nuer qatalu min al hukuma hu al qatal abna Nuer aw al qatal abna Nuer da Dinka? Fa ana baji indi tashih fi mahal da, ana aji asahi lil nas wa addi al rai al asli wal hasil biddabt shunu. Fa da ana bagulu bi Arabi. Lo inta indak ay TikTok, yom al isnin inshallah, yom 15, binisba lil zikr bitat al majzara bita abna Nuer, alli huwa genocide bita abna Nuer, alli huwa majzara bita abna Nuer fi Junub Sudan. Inshallah haykun al juz al awwal fi TikTok alli ana hatkalam fogu an majzara bita abna Nuer fi Junub Sudan. Majzara bita abna Nuer fi Junub Sudan, alli huwa genocide, alli huwa katalu abna Nuer fi Junub Sudan fi 2013. Inshallah, ana hatkalam bi Arabi, wa inta lo indak ay sual, alaik Allah, inta inshallah min al shamal, wa inta min ay dawla arabiya, inta bititkalam Arabi, wa indak sual innu an al haja al hasal fi 2013, majzara al hasal li abna Nuer fi 2013, fa marhab bik, wa ana bashil ay sual, hatta min al adu. Wa ana min dimn al nas, ana zol nashit, wa indi malumat. Ana ma hatkalam an hajat fariga, ana ma hanabbi zol, wala hatkalam did zol. Lakin hatkalam an al majzara. Kef al majzara hasal, kef al majzara tamma. Wa kan al majzarat al hasal abna Nuer fi zaman da kullu kan bitahsal kef. Abna Dinka bistakdimu haja ismu, istakdamu haraka shabiya fi zaman al haraka shabiya. Amalu majzara li abna bita Gajak min abna Nuer, alli huwa ashira aw gabila bita Gajak aw abna Gajak fi mantika bita Sharq Nuer. Kan majzara 1983 li 84, kan da majzara bita abna Gajak. Wa ana hatkalam fiu bi sifa khas, wa hatkalam katir an al mushkila ma abna Dinka bada wen, ma Nuer bada min wen, wa min al muassis haza al mushkila. Wal mushkila da yatu ashira min abna Dinka al mutawarrit aw ashair al mutawarritin fi haza al majzara. Nimra 2, ana hatkalam bi Arabi basit, lan ana hamshi li Rutana baden, mumkin ma hatasma Rutana, mumkin ma hatafham lugha bitai, lughat al Nuer. Nimra 2, ana hatkalam al lela fi akhbar al am, aw akhbar al am, ana hatkalam innu fi hariq fi Juba, fi hariq fi Juba, hasal fi Juba innu fi hariq fi kanisa, wa kan fi hariq fi suk. Al bijib al haraik shunu? Le al haraik tahsal lena fi Junub Sudan? Le al haraik bitahsal lena fi manatik, fi kanisa wa fi aswak? طبعا الناس بتقول إنه والله نحن مؤمنين ونحن مسيحيين ونحن مسلمين. بيجي أعياد المسلمين بيلبسوا الهمم وبيلبسوا الجلاليب ويمشوا المساحات بتاعتنا ويمشي يكوركوا ناس تركيا وناس عبد الله يي، ناس منو منو بيمشي بيكوركوا في الشوارع هناك وبيمشي بيقولوا إنه مسلمين وبيصلوا في الشوارع في أيام الأعياد. ده فخفخة ساكت، ما عشان مؤمنين بالله. ديل ما مؤمنين بربنا ولا مقتنعين بربنا ولا مقتنعين بالقرآن ذاته. ما مقتنعين بالقرآن ذاته الجماعة ديل. ولا عندهم أي حاجة إيمان بإنه رب العالمين ده شنو. لكن زول ممكن يقرأ له قرآن، لكن ما عنده في قلبه هناك إنه هو مسلم. بتلقى إنه في إنسان منه مسيحي بيمشي الكنيسة وبيصلي وبركع وبقرأ الإنجيل، لكن ما عنده أي إيمان عن الإنجيل. ما عنده أي حاجة عن الإنجيل، إنه حاجة اسمه إيمان بربنا. الناس القاعدين في جوبا ما عندهم إيمان بربنا. لأنه لو عندهم إيمان بربنا، يا أخي ما ممكن إلا السوق يحرق. وربنا بحرككم هنا في الأرض. ربنا قاعد يحرككم في الأرض. انتوا ما بتقتنعوا بعد كده إنه في السماء هيعمل لكم شنو؟ في الآخرة هيحصل لكم شنو؟ لو ربنا قاعد يحرككم حتى في الأرض، بحرق الأسواق بتاعتكم، بينزل لكم نار من السماء، بينزل لكم نار من الواطة، بيقوم لكم نار من الواطة، بيقوم لكم نار من السماء، وبحرككم. تقولوا لسه مؤمنين بربنا وربنا قاعد يحرككم في الأرض؟ نفس الحكاية، لما ربنا غضب من أبناء إسرائيل اللي كانوا طالعين من مصر، ربنا نزل لهم نار، في ناس اتحرقوا. في ناس ربنا نزل لهم نار، وفي ناس ربنا فتح لهم الواطة وفاتوا في الواطة. فدي بتحصل عن شنو؟ غضب بتاع ربنا. من شنو؟ من عمايلكم. انتوا ناس قاعدين في جوبا. من عمايلكم، غضب بتاع ربنا بيحرق لكم الأسواق، بيحرق لكم الكنايس، بيحرق لكم، لأنه انتوا ما مؤمنين. ما عندكم إيمان. وأنا متأكد بعد فترة هيحرقوا المساجد. المساجد هتحرق. وأنا متأكد بعد فترة الأسواق هتحرق زيادة والبيوت هتحرق. الحريق بتقوم بتنزل. لأنه ربنا بينزل لك النار أو بيقوم لك النار من الواطة من غضب بتاعه. النار اللي في جوبا ده من غضب بتاع ربنا. الناس ما تقول إنه النار ده قام براه ساكت. النار ده بس قام ساكت كده وقام نار في سوق وقام نار في هنا ده في كنايس. لا، ده غضب من ربنا. عشان كده أنا هقول لكم إنه أن إحنا ك White Army أو كجيش الأبيض لسه نحن ما اتحركنا، لسه ما قمنا بالمشاكل اللي نحن دايرين نقوم به. لسه نحن ما اتحركنا ولا قمنا ولا بدينا مشكلة لسه. مشاكل جنوب السودان لسه ما بدأ. ده بس في بدايات بتاعه. لسه ما وصل المحل اللي بيقول عليه مشكلة، مشكلة. فانتوا إن شاء الله خليكم متابعين معانا. كل يوم بنجيب لكم أخبار بالعربي وأخبار باللغة الإنجليزية وأخبار بالرطانة. أنا الليلة بعمل الاثنين، بس بعمل بعربي وبالرطانة. الحرب اللي في الشمال، اللي هو بيقتلوا فيها أبناء الشماليين في تجاه الرنك وتجاه بتاعت هجليج. طبعا أبناء الدينكا بيقولوا إنه دايرين يورطوا الجنوبيين كله في شكلة. فنحن ما عندنا شكلة مع الشمال، ولا عندنا شكلة مع أبناء، especially نحن أبناء نوير ما عندنا مشكلة مع الشمال، ما عندنا مشكلة مع الشماليين، ما عندنا مشكلة مع حكومة الشمال، ولا عندنا مشكلة مع دعم السريع. انتوا هناك شاكلوا شكلتكم، انتوا في الشمال، أبناء النوير الجعانين، يعني الزول الجاهل والزول الجعان، لما يجيكم هناك ده هو، ده فرد. ده فرد. ما تحكموا أبناء النوير بإنه أبناء النوير متورطين في الشكل، لا، لا. ده فرد. ده فرد براهو، يا هو بيخش في الحرب بتاع السودان من أجل مصالحه الشخصي. فده ما تحكموا بقى أبناء النوير، ولا تحكموا بقى القبيلة بتاعت النوير إنه أبناء النوير، النوير ما عندهم محل كان بيجروا فوقه. طردوهم من الشمال، وأنا هتكلم فيه يوم الاثنين إن شاء الله بعربي. طردوهم من الجنوب، ما عندهم محل بيجروا فوقه إلا الشمال. ونزحوا للشمال. واحدين نزحوا لإثيوبيا. النزحوا لإثيوبيا ديل الناس اللي بيتعاقبوا مع جو بتاع إثيوبيا. والناس اللي كان بيتعاقبوا مع جو بتاع الشمال لما كانوا عايشين شماليين، طبعا ديل إثيوبيين. الناس اللي كانوا عايشين ومتلاقين مع جو بتاع الشمال رجعوا الشمال. ما رجعوا الشمال عشان ماشيين يحاربوا الشمال. وشيلوا حاجة دي من راسكم انتوا شماليين. وأنا إن شاء الله هتكلم ك activist في حاجة ده، وبوريكم إنه حتى المناطق اللي قاعدين فيه دعم السريع في جنوب السودان أنا هوضحه لكم. عشان ما تقولوا النوير ديل، الناس اللي مشوا ختوا الدعم السريع في مناطق النوير، عشان لو حصل حاجة الحكومة هيضرب مناطق النوير. عشان كده بيهجروا في النوير، في الشكل بيهجروا في النوير عشان يسيطروا على مناطق النوير ويختوا فيه دعم السريع، والحرب تقوم في مناطق النوير ما تصلهم في مناطقهم دينكا. لكن إن شاء الله نحن بنحاول نوضح لأخواننا الشماليين وللحكومة الشمالية إنه نحن كأبناء النوير في أعالي النيل ما عندنا أي ذنب. ده دينكا بتاع أعالي النيل، وإنتوا كان دايرين المناطق بتاع دينكا بنوضحه لكم، المناطق اللي فيه الدعم السريع من مناطق بتاع أعالي النيل. وشكرا وجزاكم الله كل خير. Ba ben kä thok Nuɔrä, a ŋän dɛ muɔr run den dɔn du, nɛɛrɛ yɛ gua̱th ni diaal tiathin kä Ethiopia, rul bunyna, nɛɛrɛ yɛ kä Libya, nɛɛrɛ yɛ nɛɛrɛ yɛ kä Libya, nɛɛrɛ yɛ kä Tunis, nɛɛrɛ yɛ gua̱th ni kun diaal tiathin. Ba yɛ lɛr kä malɛ, ɛ ŋän dɛ muɔr run den tɔn du. Kɛ ner kä America mɛ kɛ run waŋ. Gua tathin ɛ saa 6 mi tekɛ 42 minute. Kä tha̱a̱ŋ gua̱th ni ŋut ɛ nɛ tha̱a̱ 4 bakä kɛ tha̱a̱ 3 bakä. Ci ta̱a̱ tekɛ ji̱ Washington, Seattle ka nin ba lɔ jiɛ kɛ ni walɛ. Ta̱a̱ na nin tekɛ nɛy ti kɔn nin tekɛ kä Canada, kä West Canada ka nin, kä Vancouver. Ama nɛ kɔn in te kä Canada, thok in diɛn tha̱a̱ŋ na cikɛ ker ɛ saa 6 bakä, tha̱a̱ŋ na ɛ saa 8 bakä, kɛ saa 9 kä East, li wä kä kui̱ Kuɔ̱ncaŋ, kui̱ Käncaŋ, ji̱ Kuɔ̱ncaŋ ŋut kɛ nin kä kɔ kä America. Ɛ cäŋ däär kä South Sudan, kɛ thiaŋ kä South Sudan, dɔ̱ŋ ɛ tha̱a̱ 2 kɛ tha̱a̱ 3, kä Uganda kɛnɛ Kenya, dɔ̱ŋ ɛ tha̱a̱ 2 kɛ tha̱a̱ 3 kɛ tha̱a̱ 4, kä Ethiopia, ɛ cäŋ däär, dɔ̱ŋ ɛ tha̱a̱ 3, dɔ̱ŋ ɛ tha̱a̱ 4. Cɛ ner kɛ thiaŋ ɛmɛ yɛn wä rɛ diaal. Puɔ̱ny ben raar ɛ walɛ, waŋ nanɛ waŋ kɛ thuɔɔn kɛ waŋ nanɛ ci luaak Kuɔth cɛ waŋ pan kɛ Jubɛ, kɛ min cɔal i̱ Ciɛr Kat. Ci mac cɛ dɔp thi̱n, ci luaak Kuɔth cɛ waŋ. Ca kä ko̱r nan te kä Northern Sudan, kä Ijlik, cɛ na bok kä Ijlik, cɛ kä Bony Jaŋ, kumɛ ja̱a̱n kɛnɛ ka Nuɔ̱ɔ̱r kɔn in wä ti ca käp. Ko ŋa Nuɔ̱ɔ̱r kap kɛnɛ kɛ naŋ kɛnɛ kɛ ko̱r kɛ tet. Mi tɛk ka Nuɔ̱ɔ̱r mi ca na ko̱r thɔŋ mi kä Ijlik, bi ŋa yɛ wä yɛn ciɛ manä, gat mɔ kap kɛnɛ jɛ. Kɛ ko̱r, ciɛ wä nhɔk ni wä wee kä Ijlik. Cɛ nhɔk ni jɛ wee ko̱r, ba wä nä ko̱r, mɔ ko̱r, mɔ ci mɔ ko̱r ɛ, ko̱r jaarɛ in Nuɔ̱ɔ̱rä. Thimɛ dee gat Nuɔ̱ɔ̱rä wä naŋ kä Ijlik kɛ tɔ ko̱r tɛrɛ in Nuɔ̱ɔ̱rä. Mi go̱o̱ri ko̱r kä wä bi wä ko̱r, mi lotdɛ rɔɔdɛ, diri jiɛn di wä, diri wä Pangak, diri wä Nasir, diri wä Koba, di wä liɛp thi̱n, diri wä kä Bentiu, di wä liɛp thi̱n kɛ ko̱r bɛ wä thi̱n. So ko̱r bɛ te thi̱n. So kɛ gua̱th tɔ bikɛ te ko̱r bɛ dɛl wä bi lɛ jiɛn, bɛ dɛl wä bi lɛ jiɛn ba ilɛ wä nä, dhɔr ja̱a̱nä, ŋuanä wä bi jiɛn, bi wä li̱w kä Bentiu, kɛ ŋuanä bi jiɛn, bi wä li̱w rɛy gan muɔr rɛy Jikäny, kɛ ŋuanä bi wä li̱w kä Pangak, kɛ ŋuanä wä bi wä li̱w rɛy Bentiu. Ɛn wä ba i̱ bi wä ca̱ŋ kä käp, ba la käp kɛ yɛn ni ciaŋ kä tha̱a̱ŋ kun pal kɛ yak kä käp. Ji̱ ram yɛn group mɛ ya käp mɛ lo rɔɔdɛ. La carɛ wujun, tabi jiɔni yɛn nɛ kɛ wä nɛnɛ yɛn jay yɛ wä yɛ rɔɔdun go̱o̱k ko̱r ɛmɔ kɛ wä nɛnɛ ba yɛ kulɛ näk kɛ ba yɛ kulɛ duɔy dhiaadɛ ba yɛ kulɛ moc buɔt ciɛ dhɔl a duay kɛ ni ciaŋ. Tëë ca käp thur nɛ kiɛn thi̱n nɛ wä wa lät dee kɛ play. Tɔ diaal ɛ tɔ, tuɔɔkɛ yɛn ɛ kɔn in ca käp, a raan tɛɛr ko̱r ɛ gɔaa kɛ duɔ̱ɔ̱m ɛ gɔaa mɛ ŋäc jɛ wä tɛɛr ɛ jɛ kä ŋäc ɛ mi lɛrɛ. Carɛ wujun, raan a lɛ duɔ̱ɔ̱r kä ŋäc ɛ mi lɛrɛ. Yɛn nɛy ti kɔn in ca käp kɛ ko̱r. Cu yɛn nɛy ti kɔn in cia wä ko̱r cia ɛnɔ. Wä bia wä ko̱r Nuɔ̱ɔ̱rä kɛ bia wä ko̱r kɛ Jalap. Thilɛ mi go̱n ɛ kɛ yɛ kä thilɛ nɛ yɛ yɛ. Bi ram ɔ duun ɛ ku jiɛ kam dä kɛn ɛ kuth in ca yɛ. Nɔnɔ ɛ mi ci tuɔɔk, ci lueek kuth ni cikɛ waŋ. Kä ci thuɔɔk ni cikɛ waŋ. Mi waŋ thuɔɔk ni luŋu. Kuth ni wal, kuth ni wal. Mi jiɛk lɔcɛ kɛ yɛ yɛn do̱r ɛmɔ. Dhɔrun la dɔpɛ jɛ kɛ mac, bi mac bɛ nhial, kɛ bi mac bɛ jiɛn piny. Alama mac, cɛr mɛ lanɛ jɛ wun nɛnɛ alama mac, alama mi kua muc ni ram mi gua̱n dueerä, kua jɛ la muc kɛ punish kɛ jɛ. Kɛ wä mi cia nɛn South Sudan mi la waŋ ni thuɔ̱k ni kɛ waŋ lueek kuth ni dee min kuth muɔ̱ɔ̱n ni kɛ pan ni ji̱ South Sudan dee min cia na dee mɛr yɛn ni kɔn tiakä Jubɛ. Wakɛ luaak Kuɔth kɛ Sunday ciɛ run bia na muɔ̱ɔ̱n run. Wä na luaak Kuɔth. Wiaa luaak Kuɔth wiaa ŋu pal. Wä ni miskin ram miskin yes dir wä di wä pal kɔ ji̱n miskin. Lakin yɛn gat kɔn tiakä yio̱w. Kä ŋä kä da̱a̱ dhɔr yɛn. Kuɛ ŋu la wiaa pal. Bia wä pal kä bia wä nyuun ni nhiam. Bia wä nyuun nhiam ma ŋän wä dhiir. Ji̱n wä dhiir mɛ wi̱i̱ luaak Kuɔth wi̱i̱ ŋa̱r a pal nan pal kɛ ji̱n wä bin ŋa̱r. Wi̱i̱ mal wi̱i̱ ŋa̱r a pal in pal kɛ luaak Kuɔth ɛn a ŋa̱r koc ji̱ ci dee wä luaak Kuɔth koc ji̱n ti tɛɛ riɛm. Kä ca mi yio̱w riɛm gaa nuɔ̱ɔ̱rä ku luaak Kuɔth wun lɛ luaak Kuɔth. Wa luaak Kuɔth wä nɛy luaak Kuɔth. Lo̱o̱n ni ram mi ci yieen jiɛɛn ɔ ɛ wä nɛy thi̱n. Ɛn mi nan ŋa̱c yɛ mi la wee yɛ gua̱th nɛy ti kɔn ci yieen jiɛɛn mi wiakɛ wä nam. Cia wä nam nikɛ wiak go̱rɛ mi̱eth. Yɛn ɛ kɔn wä ca yaŋ ca dɛl näk dhɔr ŋu ci cie ŋu ci ŋuɔr kɛ dɛl ci ŋuɔr kɛ yaŋ wä ran yɛ li̱w. Wä ni yɛn mi̱th. Kɛ la guɛy cie wä mi la wiak kɛ naŋ ni yɛn kɛ wiak wi̱i̱ ni kɔn tia̱k kɛ yio̱k wä ni yɛn kɛ wiak wä ni yɛn wiak wi̱i̱ ni jɛ wiak wi̱i̱ ni naath. Bia wä ruac kɛ thiath ɛ guɛy lieth. Kä yɛn wä tiɛm ni yɛn kɛ raan cia dhil la ni raan kɛ cia ni mi tɛ wi̱i̱ muɔ̱n tëë cɛ lat tëë gɔw tëë cɛ lat. Bia wä la ni thiath thi̱n. So min dee lar yɛn ɛ di kɔn in tiak kɛ Jubɛ thilɛ Kuoth mɛ tëë yɛn jiɛn Kuoth kuɛ lɛ punish. Kuɛ dhɔr lɛ waŋ kɛ kui̱dun waŋ thuɔɔnɛ kun. Lakin bɛy dee biɛ jiɛn ram mithkin nan in pal Kuoth kɛ lɔcɛ kɛ liw puc. Lakin Kuoth ciɛ lar wun nɛ mëë waŋ ɛ Sodom. Sodom kɛnɛ Gomorrah mëë waŋ ɛ kɛ yɛn ga̱c jɛ kɔ aŋa yɛ history Bible yɛn nuɔrɛ ŋa yɛn ɛ cia yɛ kui̱. Mɛn yɛn tiak kɛ Jubɛ cia yɛ kui̱. Sodom kɛnɛ Gomorrah waŋ nɛ kɛ Kuoth. Cɛrɛ kɛ mi waŋ ɛ Jubɛ mɔ. Sodom kɛnɛ Gomorrah waŋ kɛnɛ kɛ Kuoth. Kɛ mac. Cuɔrɛ but mi waŋ ɛ Jubɛ mɔ waŋ ɛ lɔrä waŋ ɛ kɛ dueer. Kɛ Sodom kɛnɛ Gomorrah mi dan ɛ tɛthin. Wur go̱o̱rɛ wur, ciek go̱o̱rɛ ciek. Ca duɔ̱ɔ̱r ca kap raar ɛ wä ci na jiɛ. Nä ɣi̱ raan wur raan ɛ guac bi wee ŋa̱ mɛ wä la jiɛ nɛ ram ɛ ci ciek kumɛ ciɛ liŋ ba wä dä. Ɣi̱ na wä guac dhɔr mɔ tɛ kan kɛ kä ma nyier kan kɛ kä ma dhɔr. Ɛ jiɛn ɛ dan ɛ ci ji̱ mi wä mi ci ja̱ Kuɔth kulɛ ben. Cuɔ bap Abraham cuɔ wä dɔŋ wä nɛnɛ ji̱n ɛ ja̱l ɛ tɔ̱ ŋun dhɔr ɛ wur yal ɛ luth. Cuɔ wä jiön ɛ ji̱n ja̱l ɛ tɔ̱ ŋun kɛ. Ja̱l ɛ tɔ̱ ŋun kɛ. Ti yi ben kä ji̱ tɔ̱. Bi nɛ kɛ bä ka̱n. La buɔ bi nɛ kɛ wä lom. Ci mänɛ mëë danɛ ci Luth kɛ jiɔ thilɛ ja̱l yi ben. Ci mänɛ mëë danɛ ci ja̱l kɛ yɛ gaŋ, ci mänɛ mëë ka ra kɛɛl kɛ ja̱ Kuɔth. Ci mänɛ mëë ci Kuoth wen nɛnɛ dhɔr ɛmɔ bɛ waŋ kɛ ɣöö jiäkɛ cikɛ ŋuan. A jiɛn in tuɔɔk kɛ Jubɛ low. Kɛ ɣöö Jubɛ ci cien kɛ yi ŋuan. A jiɛ la waŋ luaak Kuɔth bi thuk waŋ, bi luaak Kuɔth waŋ bi thuk waŋ. Kɛ ɣöö Jubɛ cien kɛ yi ŋuan. Jubɛ ci cien kɛ yi ŋuan. Ɛ hotel ti kɔn wa gaat wä, wa gaat ŋa̱r ŋa̱r thi̱n. Ti wa gaat wä jur thi̱n. Ɛ hotel ti kɔn ci Kuoth lɔc ɛ tɛth. Hotel ti kɔn luɔm kɛ ciek ma rɛɛt ma pi̱th ni gaat kɛ ba jɔl kɛ luɔm kɛ ba kulɛ moc kɛ yio̱w kɛ yɛn wä dhiɛɛr la jɔl ɛ ciek kɛ luɔm bia kulɛ moc kɛ yio̱w. Mi go̱o̱r nyal lɛr ba nyal jɔl kän ba kulɛ moc kɛ lɛr. Ɛ go̱o̱r lɛr UN ba jɔl kän ba kulɛ moc kɛ lɛr UN. Ɛ go̱o̱r ni lɛr kɛ kum ba jɔl kän ba kulɛ moc lɛr kumɛ. Gaat cia kɛ ŋa̱r ŋa̱r. Dee Kuoth lɔc tɛth di kɛ yɛn ji̱ Jubɛ. Kuoth mɔ Kuoth Nhial dee lɔc tɛth kɛ yɛn di yɛn ji̱ Jubɛ. Mɔ cɛ dee waŋ in Jubɛ mɔ. Cikɛ nɛy ti waŋ nɛ yɛ cɛ waŋ kɛ wä ca lar ɛ ji̱ dɔaar cɛ ca lar ɛ ŋa̱ni. Ɛ jiɛ lɔc Kuɔth. Kɛ wä cäŋ luc jɔk ɛ Baibol bi ji̱ waŋ ɛ Sodom kɛnɛ Gomorrah kɛ jiäkɛ. That means South Sudan ɛ walɛ mɛ la waŋɛ kɛ jiäkɛ cɛ waŋ kɛ wun nɛnɛ ɛn ɛ mac mi ci nɛn ɛ ma la mɛ may ɛ jiɛ lɔc Kuɔth. Tiɛn lɛ raaŋ kɛ ti̱t nɛ wa dhɔr wä cuath kɛ bäŋ wä cuath ɛ jiɛ lɔc Kuɔth. Yɛn nɛy ti kɔn tiak kɛ Jubɛ pɛt ɛn Jubɛ ti ciaŋ kärɛ but ɛn Jubɛ nyin thuɔɔk dɛ kɛ waŋ nɛnɛ kärɛ ni thuɔɔk kɛ waŋ. Jubɛ kärɛ ni thuɔɔk kɛ pɛt. Kɛ ɣöö jiee ti kɔn lät jiɛn kɛ kɛ Jubɛ. Cia leer cia kueŋ lap number one. Yɛn wunä kä tuɔɔk yɛn wunä cɛ tuɔɔk nyɛr. Kä cɛ tuɔɔk män kɛ ɣöö män. La go̱r ni ba cam ɛ gatdɛ kɛ ba cam ɛ nyaadɛ bä kɛ ti nyaadɛ juey kɛ ti gatdɛ juey bä rɔ kulɛ jakä ɣöö. Bɛ nɔnɔ bɛ la̱t kɛ ɣöö bɛ gatdɛ kulɛ tëë kɛ bɛ nyaadɛ kulɛ tëë. Cakɛ dee bɛl ɛ nyier. Kä nyal bi wɛɛkɛ kɛ ɣöö bɛ rɔ dɔ̱ŋdɛ kulɛ tëë mi camɛ kɛ dɔ̱ŋdɛ tekɛ bi̱i̱ mi kɔɔk ko̱ thi kua̱r la̱t kä thi ma la̱t. Biɛ kulɛ wä yuuth ɛ ji̱n bɛ dhɛl di luɔ̱ɔ̱n di muɔ̱ɔ̱n ni jɛ la̱t kɛ ɣöö dee wä rɔ kul luäŋ. Biɛ wä yuuth ɛ ji̱n kɛ ɣöö nɛ bä muɔ̱ɔ̱n ni ci kɛ duɔ̱ɔ̱r cɛ bi muɔ̱ɔ̱n kɛ la̱t kɛ ɣöö biɛ kulɛ a lo̱o̱m ni ciaŋ gat. Kɔn ciek biɛ kula lo̱o̱m ni ciaŋ biɛ kula moc kɛ 50 biɛ jiök kɛ pay biɛ mi wi̱i̱ ben te 50 bi lɛ bi nyɔk naŋ. La wä bɛ kɛ bɛ lim ni ji̱ kä ji̱n bi lom ni. Ram ni ji̱n i̱ ga̱a̱cdɛ kä ji̱n i̱ diɔ̱ɔ̱k ka̱n. Cɛ yɛn wä thiɛɛrä. Cɛ ta̱a̱ tekɛ Stephen Par mi yio̱o̱k ɛ ji̱n nyal. Ɛ ciɛ wä jiö Stephen baba gulɛ ji̱. Bɛ i̱ muëëk ɛ yio̱w lakin mi yɛ ji̱ Stephen naŋ ɛ buɔth ɛ go̱o̱r kɔn cam cɛ i̱ dämär muɔ̱c Stephen Par. Stephen Par kul cɛ i̱ dämär muɔ̱c yio̱w kɛ wä jiɛn kuala dhol tɔɔdan. Ɛ cikɛ wä la wä kɛ wiaa ma jiɛn ɛ thin video dhol tɔɔd bɛ play muɔ̱k wa wä jiɛ. Ɛ cikɛ wä la wä wiaa ma män tian män ɛ Stephen Par ɛ wur ma duŋ gɔaa Stephen Par cɛ na moc. Kɛ guiy ni ti dee lom guiy ni guiy kɛ män. Yani go̱n ruɔmdiɛn cɛ go̱n dee kɛ muc kɛ mi dee cam. Bi ŋuan ɛ ben ɛ guiy ni nyɛ rɛydiɛn kɛ dee lom ni kɛ thim dee kam kɛ. A ta̱a̱ wä dhiɛɛr ɛn ɔ kä Jubɛ. Ci Kuoth ci lɔcdɛ kulɛ jiɛɛdi. Kiir Mayardit ji̱n yɛn ɛ nɛɛku cia luɔm ya kueŋni ɛ nhiam. Ji̱n Kiir Mayardit cia luɔm gan cia kɛ luɔm män cia kueŋni ɛ nhiam. Ci Kuoth lɔcdɛ kul dee jiɛɛdi kɛ jɛ. Mɛn wä la bol i̱ ciaŋ yɛn ji̱ maarä dɛ da̱a̱ dhɔra däk ni dhɔra kä dhɔr dee Kuoth däk ni raar kɔn i̱di. Ey ji̱ raar da̱k kɛ dhɔr ɛ kɛn ji̱ raar ɛ kɛn la̱r kɛ ko̱r kä Kuoth ɛ ko̱r ɛ go̱l ɛ ci mɔ kɔn mɛ lɛɛl ɛ waŋ ɛ luek kuth ni mɔ kɔn mɛ lɛɛl ɛ waŋ ɛ thuk ɛ lɛɛl ɛ kɔn. Ɛn ni ji̱ lɔc Kuɔth. Kɛ ɣöö yɛn ci cieŋkun diaal cikɛ jiɛ. Kɛ ɣöö yɛn cieŋkun cikɛ jiɛ. Ɛ jiɛn kulɛ waŋ kɛ thuɔɔdäkun. Raan ci la bä wä nɛmɛ ey ji̱ raar kɛn ey kɔn la̱r kɛ ko̱r kɛn ji̱ raar kua ko̱r kua support. Kɔn nɛn wä nɛmɛ jiääk. Ɛ jɛn ɛ cuŋ Kuoth ɛ nɛy kɛl ɛ guɛl ɛ jɛn ɛ ti lät nɛy kɛ tetdä pa̱ny ni kɔn raan lätdɛ. Cuŋ tetdä Kuoth, tetdä Kuoth kɛ lua̱ŋ Kuɔth bɛ tëë nɛy kɛl kɔn ji̱ raar. Kɔn nɛy kɔn te nɛy raam ɛ dhɔl kɔn ni ca rɔ bar kä Libya ni kaŋ kɛ näk ɛ Kuoth na̱k kä Libya kä juc kɛn ɛ yɛn. Duɔ̱cɛ kɛ ciaŋ jieth thikɛ lät. Bi raar ɛ kulɛ bar ɛ wee go̱o̱r kɛ la̱t raar. Kɛ ɣöö dee kulɛ tëë gua̱a̱ ma dee kulɛ mi̱thni man kɛ dee mi̱thni nyiman. Dee ko̱n man bi̱i̱ ca man dee la walum ne jɛ kɛ yio̱w ɛ ji̱ Jubɛ. Ci na rɔ bar Egypt wä män wä kɛ lät kɛ Egypt ciënä kui̱ kɛ lo̱o̱ ba lum ne jɛ wanɛ wä bɛ lɛ wä lät kɛ ka dämä kɛ wä ba lum ne jɛ kɛ yio̱w kɛ Jubɛ. Ko̱n second tiakɛ jɔanä kɛ Jubɛ. Tiakɛ jɔanä kä Jubɛ kuɛ gar kuɛ kɛ la lom lomɛ kɛ jay bi nan de kuɔ̱nynikun. Yɛn ɛ yɛ kɔn yɛn ɛ yɛn kua tiakɛ jay bi kuɔ̱nynikun kuɛ rɛ wä lomɛ kɛ gar. Ci garä kuɔ bar. Ci dhɔrä bar wi̱c. Ci nyierä bar wi̱c. Ci märä bar wi̱c. Kɛ wä kɛn ni bi dhɛl bia lom ni kɛ jɔanä. Ŋuani wä bä wä li̱w bä lät kɛ dee bä lanä diɛn ni jɛ la. Ɛnɔ ni yɛn cia dee car thi̱n ɛ kɔn politician ɛ kɔn politic puɔ̱nydɛ. Ɛ nɛ̈nɛ kɛ gat ya ruac kɛ ruac ram ɛ politic puɔ̱nydɛ. Ɛ dhɔr dɛr kulɛ dhɔr dɛr te mal dhɔr dee mal ɛ ben ni dhɔr mi cia jakä gua̱a̱ luɔm cia jakä gua̱a̱ mi tɔ̱ɔ̱c ni yɛn thi̱n kɛ man tɔ̱ɔ̱c ni gat thi̱n dee mal kulɛ ben thi̱n di dhɔr. Cɛ kɔ lar example mi dan in Jubɛ. Cɛ lar example tɛkɛ wut. Mɛ mɔ wethir wut mɔ wethir. Cɛ thuak de kä jɛn tɛkɛ man darɔ. Ni thuɔk kä Jubɛ ni thuɔk de cal mi thuɔk cɛ lɛ ni yɛ mɔŋ cal mi thuɔk. Garɛ mɔ kä Jubɛ. Jɛn ɛ wethir kä wethir ɛ kiɛɛr. Mëë danɛ cɛ go̱r ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ wethir. Tɛ män da̱rɛw ciekɛ min di̱i̱t. Cɛ la wee ciendɛ lɔ̱ŋ tɛ dhɔr ciek in tɔt. La wee gulɛ kɛ cieŋ däär bɛ rɔ ri̱th. Cɛ cien tɔt cɛ lan. Ba cien tɔt tɛ nyier kä tɛ dhɔl. Ca gua̱n a cuɔ̱ŋ. Cɛ thuaak de cɛ jak. Cɛ thuaak jiɔ ji̱n wërɛ wä go̱r ŋä nyal. Nyam mi tɔt. Kä nyier kɔn te kä high school. Bia ŋa̱c ɣöö Kuoth. Bia kul ŋa̱c ɣöö Kuoth la lätdɛ. Ji̱n wä go̱r ŋä nyal. Nyam mi tɔt. Wä go̱r yɛ ŋä. Nyam mi tɔt duel gɔ̱rä. Mɛ tekɛ class 6. Wärɛ wä go̱r yɛ ŋä no̱o̱ni jɛ nyam mi duun tit mɛ tekɛ 14 kɛ 15. Kɛ 18 wä no̱o̱ŋ yɛ ŋä. Cɛ thuaak de ja̱. Ci thuaak de jiɔ ɣɔɔ. Kuɛ la lär jɛ ni ciaŋ. La jɛ thuaak ni ciaŋ. Ba wä nuŋ nyiri nyin tiɛn ni kɛ yio̱w. Bɛ jiɔ jiɔni jɛ bi moc kɛ 500 dollar kɛ bi moc kɛ 300 dollar. Ci thuak jiɛn wɛɛkɛ wɛɛ nyal wä go̱o̱r kä nyier kɔn la te nyier kɔn go̱o̱r kɛ duɔ̱ɔ̱r. Nyal wä jiɛ nyal jiɔ nyamar malɛ nyal wä mal jɛ nen thor biɛl kam piny. Nyamar malɛ nu ci nyal jiɔ mal mɛ di. Ci nyal jiɔ nyamar dee ruac ji̱ kä cɛ thurbil, thurbil mi ti nyɛl wä lewä nɛ. Thurbil mi ay kɔydɛ kɔydɛ rɛy kiri yɛn ca lep kɔy in thurbil mɔ. Ci nyal thurbil kɛ thurbil mɔ kilin ci nyal bɛ rɛy cɛ ben yɛ dhɔl cɛ ŋuɛr bɛ jiɛn. Cɛ ŋuɛr jiɔ ji̱n a thin mal ya jiɔ mal. Cɛ jiɔ ŋän takɛ diɛl mi go̱o̱rä ba lat kɔn ji̱ ci nyal jiɔ ɣɔɔ. Cɛ nyal jiɔ diɛl ba lat kɔn ji̱. Tɛkɛ wur mi di̱i̱t go̱o̱rä nyam mi tɔt. Ci nyal biɛt. Jɛn go̱o̱rä nyam mi tɔt. Jɛn ɛ 1500. 500 bä kul naŋ kɛ nyin kä bi kam 1000. Nyal wee kɛ 1000 dollar ma kɛ yio̱w diaal ni dan. 1000 dollar kɛ yio̱w diaal ma kɛn ma jɛn ɔ ŋän kalas. Ci nyal ɛ jɔ ji̱n ku ŋä naŋ bä wä pua̱a̱ biɛ wä kam piny thok carä mi ci thiek kɛ ciënda. Bi bɛ nyuɔth gua̱a̱ nan in biɛ bɛ nyuɔth jek thi̱n. Bi ŋä bɛ nyuɔth jek ni ɛn guäth nan in biɛ wä kueŋ thi̱n ɔ. Ci garä wee ɣɔɔ. Ci garä nyal naŋ ci jɛ nyal wä kam piny guayɛ nyal kam piny thi̱n. Ci nyal ji̱n nyal wä kɛ ciökɛ. Kɛ cirɛ nyɔk moc bɔdɛ. Ci wä cäŋ. Ci nyal gua̱n di̱t wä jiɛ cäŋ. Gua̱n di̱t la gua̱n. Cɛ gua̱n wä jiɛ cäŋ. Ci nyal kɛ̈ɛ̈n jɛ amam gua̱n di̱t go̱r wä pua̱a̱. Ba ca dhɔŋ nyaadɛ ko nyaadɛ pɛth. Nyaadɛ riŋ amam wä nyaadɛ pua̱a̱. Ma yi nyaadɛ cop guäth puɔkä ma jiɛ wä nyam nyam ŋu lɛ ŋän dee pua̱a̱ kä cieŋ jiɛ cɛ bi ki̱r ɛlɛ wa pua̱a̱. Ca jiɔ nyaadɛ baba malɛ nu baba yi ben nu yi gɔlɛ bä guilɛ kä ŋän ŋä pua̱a̱. Tɛ gua̱a̱ wa thi̱n. Wa kä peth rɔ pua̱a̱, peth rɔ pua̱a̱ peth ko ŋän tɛ gua̱a̱ wa thi̱n bä. Ŋän tɛ ŋän wa takä duɔl di wa thi̱n. Ma ŋän tɛ conference mi wa thi̱n. Tɛ di pany mi bä ŋa̱r in thi̱n tɛ di pany conference mɔ. Ca nyal jɔm man a nyaadä. Ŋal pua̱a̱ ŋal bä raar bi guur wäkä bi guur bä loc dol ɛmɔ bɛ thi̱n ko ciek thaban. Mi nhɔk cɔwdɛ la jiɔ gaatdä palɛ guurun ko nhɔk jɛ wä guandiɛn. Yɛn guurun pua̱a̱ nyam kä kua pua̱a̱ cɛ rɔ wac kɛ pi̱w. Cɛ nyal nhök wä nɛnɛ ci nyal pua̱a̱ ben nyal raar. Ci nyal jiök kä wi̱ni a jiök nyal tɛk guam mɔŋ muathin. Cɛ wä ɣɔk kä cuni lip, cuni a kam a kan pua̱a̱. Cɛ rɔm wek kɛ yio̱w ti jɛ nan 5 dollar yɛ kam nyaadɛ. Wä bi nyaadɛ kɛlɛ wä bi lɛ wek kɛ gua̱a̱ wä mɔŋ thi̱n. Nyaadɛ ka raak kɛ pɛth. Ci rɔ pɛth riŋ a gueth 1000. 1000 ni ca lar jɛ. Nyaadɛ ri raar kɛ pɛl. Ti nyaadɛ wä yi cup guäth nan ni wä dhɔl nan thin. Jɛn jɛ thuɔk kɛ pua̱a̱, jɛ thuak kiɛ cɔl. Ci thuak ben. Ɛn thuak bä kɛrɛ rɛy kal ku yɛ dɔŋ nyal lɛ kɛ rɛy kal kɛrɛ lɛ ŋa̱c. Ku yɛ la wä rɛy kal ɛn thuak. Yɛ cuɔ̱ŋ rɛy ka̱ŋ kuoth yɛ gua̱n i̱ jiɔ yan jiɛn. Yɛ gua̱n i̱ nɛk gua̱n i̱ naŋ kä hotel ko ɛn wudhi̱i̱r. Tɛkɛ gurfa kä hotel. Cɛ ta̱a̱ ŋa̱k a te Parkul. Cɛ jiɛɛn cɛ wä hotel. Cɛ ŋu lɛl cɛ gua̱n i̱ naŋ kä hotel. Cɛ ku luny jɔw cɛ nyal ku bɛ naŋ. La bä naŋ a nyal hotel. Mɛ nyal bɛ naŋ ɔ. Cɛ nyal wä kam piny kä hotel. Cɛ nyal nyuɔth duel cɛ duel lɛp cɛ nyal jiɔ wä rɛy jɛn duel nɔ bi gua̱n di̱t wä jiɛ tɔɔyɛ. Ca gua̱n di̱t wä jiɛ tɔɔyɛ ta̱a̱ tɛ tɔɔyɛ ni rienä. Cɛ wi̱i̱ kuak diaal ma lu bath ni kɛ diaal yɛ kɛ wi̱i̱ kuak tɛ tɔɔyɛ ta̱a̱rä. Tɛ ni rienä gua̱n di̱t wä dhi̱i̱r tɛ ni rienä. Kɛ ca lar kɛ nak a ruɔth mac nä tɔ kɛ dee lar kɛ nak a lam bo̱o̱th nɔ. Kɛ lar kɛ tëë ca lar na ko̱o̱r a lar kɛn gar diaal ikɔn tëë ci kɔn la wä dhiɛɛr. Cɛ gua̱n di̱t wä jɛ tɔ̱ tɔ̱ ta̱a̱r nɛ riɛnä. Kɛ lar kɛ na tut kɛ̈ɛ̈w nä. Kɛ ya lar nɛ ŋuan mɔc tuilä. Ŋuan mɔc tuilä ciek ran kɔ mac. Ɛ jɛ mɔc tädi. Bee ka rɔw ji̱n ta̱a̱ yɛ gua̱n di̱t wä jɛ tɔ̱ ta̱a̱r nɛ riɛnä. Mi jɛ lɛpɛ kɛ ɣöö jɛn ɛn Jubɛ ni gɔaa ɛn gurfa la lapɛ kɛl kɛɛliw tin jɛn kɛ kurthi. Ca kɔ moc kɛ sitara gua̱a̱th dhaŋä, gua̱a̱th dhaŋä ya moc kɛ sitara ca gaŋ kɛ bi̱i̱ nɛ gua̱a̱th dhaŋä mi nan ca moc kɛ sitara ca gaŋ kɛ bi̱i̱. Lap wä kamdiɛn kɛnɛ gua̱a̱th nyuurä ɛ bi̱i̱ kärɔadɛ. Mɔ nyal lɛpɛ sitara, mɔ lɛpɛ sitara nɛ kuël ɛ wä gua̱n di̱i̱t ɔ jiö jɛ nɛ cɛ ben ɔ. Kä gua̱n di̱i̱t jɛ lɛpɛ sitara ɛ lo̱o̱rɛ nyal inan nyam tɔt nɛ anuŋ jɛ derɛ kulɛ bom derɛ kulɛ kui̱ŋ dhaŋä lap wä tɔ̱ yɛ jɛ. Cuɛ käp ni nyaadɛ, cuɛ bum ni nyaadɛ. Mi ɛn waŋ lɛp rɛ cuɛ nyaadɛ guic nyaadɛ ji̱. Kɛ ŋu mi no̱o̱ŋ ji̱ wänɛ. Kä tɛn ɛ rieen ɛ gua̱n di̱i̱t. Gua̱a̱r mi di̱i̱t, gua̱a̱r mi di̱i̱t, gua̱a̱r mi di̱i̱t mi kɛ kɔn tuɔɔk. Cuɛ waŋ. Ŋu mi no̱o̱ŋ ji̱ wänɛ ji̱ nyaamɛ. Ŋu mi no̱o̱ŋ ji̱ nyaamɛ wänɛ. Nyaamɛ ŋu mi dee do̱ŋ wänɛ. Mi no̱o̱ŋ ji̱ wänɛ mɛ ŋu nyaamɛ. Nyarɔl a bar. Ci riŋ raar. Nɛ thuak kɛnɛ cɔl yɔ mɔ rɔ buɔt a yueriŋ. Yueriŋ cäŋ wëëkä. Yuɛ cup cäŋ biɛt kɛ biɛtdɛ. Bial a gulɛm buar. Bit nyal kɛ biɛtdɛ yuɛ cup cäŋ gua̱n yi̱t cup kɔr nyaadɛ. Cɛ yɛ luäŋ kɛ wä bɛ nyaadɛ jiön ɛnɛ ji̱n ɛ ji̱n nan in bi duel nan ɛ ŋu. Lɛn dhɔrɛ bi dhɔrɛ mi yɛ da̱k. Dhɔrɛ mi yɛ da̱k. Dhɔr yal jup mi yɛ da̱k, dhɔr yal jup mi yɛ da̱k. Ɛ? Dhɔr yal jup mi yɛ da̱k. Dhɔr yal jup mi yɛ da̱k. Ya gaat, ya gaat, gaat ŋa̱r kɛ, na ŋa̱r kɛ gaat. Dhɔr yal jup mi yɛ da̱k, lɔŋ dhɔr yal jup mi yɛ da̱k. Gaat ŋa̱r kɛn, gaat ŋa̱r kɛn, yɛ kɛ ni gat. Cɛ puɔ̱c kɛ gua̱n. Ci gat puɔ̱c kɛ gua̱n, ci kɛ yi gua̱n gat puɔ̱c kɛ ma, gaat dhɔr cɛ da̱k, gaat dhɔr yal jup mi gaat yɛ da̱k gaat. Ɛ? Wä gaat jup mi yɛ da̱k gaat. Ɛ? Dhɔr yal jup mi gaat yɛ da̱k gaat. La bit ɛ ŋunɔ. Bɛ ral ɛ wunɔ kɛ ral. Gaat dhɔr yal jup mi gaat yɛ da̱k. Jɛn jiɛk lɔ yi ji̱ jup ɛ da̱k. Gaat cuɔr kɛ nhök jal lɔɔr gaat kɛ ci la jɛ lɔɔr. Ci jɛy ram, ci jɛy ram kut kɛ rɛy thuɔr biɛlɛ, ci jɛy gua̱w kɛ thi̱n. Ɛ? Dhɔr yal jup mi yɛ da̱k, yɛ da̱k, yɛ da̱k. Gaat kɛ ci la wunɔ kɛ lɔɔr, kɛ ci la jɛ lɔɔr ɛn gaat. Ɛ? Yɛn yuɔr gat la nhök jal lɔrä yɛn män ti. Ɛ? Gat kɛ ci la jɛ lɔrä. Ɛ? Dhɔrɛ mɛ, dhɔrɛ mɛ yɛ da̱k. Kä dhɔr yɛ da̱k kä da̱k ji̱n kä ji̱n go̱o̱ri nyam mi tɔt. Ɛ ji̱n go̱o̱ri nyam mi tɔt a i̱ kun nɔŋ nyaadu. Kuël ɛ nyaŋ ɛmɛ ji̱n dit ka̱n. Ko̱o̱mɛ ciɛ kɛn ni nyaadu jɛn ɛ ka̱n kɛ nɛ gat kɛl mɛ wä dhi̱i̱r mɛ yiëë ji̱. Kuël ɛ nyaŋ ɛmɛ ji̱n bi ka̱n kɛ kuël ɛ cieŋ ɛmɛ ji̱n bi ka̱n. Yɛ nyɔk ɛ käm history kɛl te diɛn mi tuɔɔn ɛ kɛn Jubɛ. Bia kul ŋa̱c ɛ ɣöö Jubɛ ciɛ dhɔr cäŋ ɛmɔ tiath la jiök wiaa kam ni ŋuanɛ kam ni thil la jiök wiaa kam ni ŋuanɛ jɛn. Jubɛ tɛ gar kɛl. La bɛ cäŋ bɛ ciek bɛ jiök ŋän tɛ gua̱a̱ wa̱thi̱n. Ciek jiök ŋän cuɔr ɛ kɛ ŋän tɛ gua̱a̱ wa̱thi̱n tɛ duɔl mua̱thi̱n. Bä wä niɛn duɔl tɛ duɔl mi la wä niɛn thi̱n wala ba wä niɛn duɔl. Bɛ jiɛn bɛ rɔɔk moc kɛ ciek bɛ wä niɛn kä hotel. Bɛ wä niɛn kä hotel. Cäŋ ëëdan ëë ci duɔl ci rɛw rɔ ku nyɔk nyuth jɛ. Ɛ gat kɛl diɛn nɔ cäŋ i̱ rɛw rɔ nyɔk nyuth jɛ kä kɛn wä dhiɛɛrä. Cɛ ciek ba̱ny piny cäŋ i̱ ciek lɔ pua̱a̱ ca ciek bä naŋ gat kɛl diɛn. Ca ciek naŋ gat kɛl diɛn mi a naŋ ni hotel min tɛ thi̱n. Ko hotel Jubɛ ti kɔn la tɔ̱ɔ̱c na kä ti yiëë kɔn tɛn ni. Mëëdan ca naŋ hotel min tɛ thi̱n. Tɛ duëël ɛmɛ ni̱n tekɛ ciëëmɛ. Ni̱n ciekɛ gat ɛmi. Ku ciekɛ la dee kɛ wiee wayɔw, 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 Kuoth, Kuoth, Kuoth guɔ̱r yɛn wa mi gɔaa mi tëë ni Kuoth guɔ̱r yɛn wayɔw. Ni̱n ciekɛ wiee wän ɛmi. Wa, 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 mi gɔaa lɔŋ, mi gɔaa lɔŋ, ni̱n ciekɛ wiee wän ɛmi. Wayɔw, wayɔw, ni̱n ciekɛ wiee. Bɛ dirɛ piɛm. Bɛ wuɔl piɛm. Yak yɛn pen nan yɛn pen nan yɛn. La bɛ wä pi̱m puɔ̱ny duëël. Ɛŋu wi̱i̱ ɛŋu cɔw dun di̱i̱l ɛŋu pen nan yɛn yaki. Bɛ mäni mɛ yi ɣɔw ba. Mi yi ɣɔw ba. Ji̱n yɛ gat rɔw duɔ̱ŋ duëël. Ko jɛn ɛ wä dhi̱i̱r gat rɔw duɔ̱ŋ duëël. Gat rɔw duëël. Ɛn duëël bɛ dhɛl bi yɛ lɛp gat rɔw. Wä duëël wä wä lɛp ɛ ciekɛ. Ku ɣöö rɔ mi nhiam nhiɛŋ ni ciekɛ ɛnɛ. Kä käp ɛ te ciek jälɛ kɛn ciek diɛn ɛmɛ. Ciek naan ku kulɛ niɛn kɛɛl jälɛ kɛɛl ca ba bɛ lɛp kɛɛl ɛ kɛn. Kä gat rɛmɛ yuk gat rɛmɛ kɛ raar bä kɛn ciek ɛ bä. Kɛn ciek ɛ jɛn. Piɛ tɛ. Ko mɛ na te ɣa̱c bilä ni mɔ kɛn mɛ cakɛl ni mɔ ɣa̱c bilä ni ji̱ Jubɛ. Mi ya liŋ te ɣa̱c bilä ni kɛn mɛ cakɛl ni tɔ la mi cɛ ciek wä ŋa̱ bɛ kɛ mɛ kɛ a wur wä ŋa̱ piny bi wä te mɛ cakɛl ni. So ŋ kueth mɛ yuɛ te. Cuɔ bä kap ni wä naŋ dul wal yuɛ cuɔ mɛ wal yuɛ luny cäŋ. Ben ni cäŋ. An wä la dhɔrɔ mɛ da wä la. Wä la dhɔrɔ mɛ da ko jɛ ciek luäŋ ɛ jiön nɛ nɛ ji̱n mi nan in ci wä mi nan. Ɛ ci wä tɔ̱ kɛ wä nan ci ji̱ tɔ̱ wä diɛn cɛ luäŋ ɛ bɛ lar ciek. Ɛ wä la jɛ wä la dhɔrɔ mɛ da dhɔrɔ yal South Sudan wä la yɛ da South Sudan wä la ya da ya da. Ya da wä la South Sudan yɛ ku da ci ne ku pɛ ŋa̱c South Sudan yɛ da. Ɛ South Sudan ciɛ ŋa̱c yɛ da ko yɛ ben ciɛ nɛ. Ɛ wä jɛ ni cɛ da jɛ ni South Sudan. Kɛ ɣöö nɛnɛ ŋa̱rä kɛ män ti kɔn mucɛ kɛ yio̱w kä ŋa̱rä kɛ. Ciɛ kui̱c. Ciɛ kui̱c ɣöö South Sudan tɛ däkädɛ. Ŋäcni ɣöö tɛ rath thi̱n, ŋäcni ɣöö mäni kɔn mucɛ kɛ yio̱w. A dɔŋ nɛnɛ lɛr ni ɛ kɛ. The same thing mi lɛr kä raan ba lɛr kä ji̱. A ji̱n ŋa̱rä ji̱n kɛ nyiee nath, ji̱n ŋa̱rä ji̱n kɛ män nath kɛ ti kɛ yio̱w kä ti kɛ sulta kä ji̱n wadhir. Ŋot ɛ bä bi Kuoth thɛt wä mi bi Kuoth ŋa̱r kɛ jɛ kɛ nyin ku dädiɛn bä. Jɛn a kulɛ waŋ kɛ thuk Jubɛ mɔ. Ana ca mɛt. Kä ɣöö ŋa̱a̱th ɛ Kuoth wä na kɛ Sunday wä na luaak Kuɔth. Ciɛ ni walɛ bikɛ jiɛn ruk waŋ run kä rial wä ni bar wä kär piny wä na luaak Kuɔth. Kä walɛ ni macakɛl ni kɛn ŋa̱a̱th ɛ Kuoth. Kuoth ɛn kuɛ waŋ, jɛn ɛn kuɛ waŋ ɛn dhɔrɔ. Ji̱ ram miskin nan in yuɔth kɛ ji̱. Cä kak kɛ ji̱. Ji̱n ciɛ miskin yuɔth kɛ ji̱ kɛ wä nɛ mi̱th i̱ gatdu kɛ mi̱th i̱ nyaadu. Cä kak kɛ ji̱ ŋa̱c jɛ wä ti kɛ riɛl. Leri ni wä bi gat tëk di kä bi nyaat tëk di. Lakin yɛn ɛ kɔn tiak kɛ Jubɛ. Cuɔrɛ nɛ mɛt kɔn ji̱ raar. Ji̱ raar, ji̱ raar kɛn kɔn te macakɛl ni. Ji̱ raar macakɛl ni ca yɛl jiön ni lɔmɛ kɛ nyiekun ma mänkun gualɛ kɛ cakɔ la̱r yɛ kɔn ji̱ raar. Ca kɔ lar yɛ kɔn ji̱ raar. Mɛ la nɛ la wä la nɔ da la nɔ buar kä social media wä la yaki. Ca nyaŋ wi̱cɛ kuɛn yɛ kɛ dhɔl mɛ tɔt. Nyaŋ wi̱cɛ kuɛn. Ti lar kɛ kä Jubɛ bi cia bul yɛŋ kɛ kɛ cia bul guɛyɛ kɛ. Dee lɔ jun wuc. Ti kɔn te kä Jubɛ mi bul li guiy kɛ kɛ ci bul liŋ kɛ kɛ ci Kuoth kɛ nyuɔth ji̱. Nɛ ji̱ di rɛ ji̱ lar kɛ ji̱ raar thiaw nɛ kɛn kä wä la jiɛc ni ciek raar nɛ bɛ wä kuɛn kɛ gat mɛ tɔt kɛ bɛ wä kuɛn kɛ nyal kɛ bɛ wä kɛ wut bɛ wä kuɛn nyam mɛ tɔt. Ŋuanɛ kɛ ti la jiɛc ni ji̱ wi̱i̱ la ni Lɛ ri jɛn ci cäŋ däär. Lakin ti kɔ lar kɛ kä Jubɛ kɛ wäär. Ti lar kɛ cäŋ däär kä hotel. Ti kual nɛn ɛ Kuoth. Kɛ Kuoth leny ɛ nak kɛ nin. Mɛn mɛ la bun ani caŋ ɛ ŋɛn nɛn kɛ Kuoth leny ɛ nak kɛ nin. Ŋɛ lar ni jɛ yɛ ti kɔn waŋ kɛ Jubɛ. Kä Jubɛ bɛ ŋur bɛ waŋ. Cuɔrɛ yɛ cä White Army. Cuɔrɛ yɛ cä ŋa. Cuɔrɛ yɛ cä ŋa. Ŋotdɛ bɛ, ŋotdɛ waŋ ɛ yɛn Kuoth. Kɛ ɣöö lar ti jiɛ. Yɛn ji̱ Jubɛ. Ŋot lar ti jiɛ. Jɛn dee lar yɛn ti waŋ kɛ Jubɛ. Kɛ kɛn tɔ̱tɔ̱. Kɛ jiäk kɛ Jubɛ ti waŋ kɛ Jubɛ. Raan ti Jubɛ nɛ dɔŋ, muɔ̱yɛ ŋä kɛ thɔm. Ka thɔm thi̱i̱n ɛ wän muɔ̱yɛ ŋä kɛ thɔm. Muɔ̱yɛ ŋä kɛ thɔm. Mi Kuoth ji̱ muc kɛ buɔ̱m. Cu nyɔn ni yɛ kɛ luny ni muɔɔr kɛ biɛ luɔc, kɛ biɛ luɔc ciek dee muɔɔr. Ɛ kɛ wä mi cɔw dee li̱w. Ɛ kɛ nɛ wä mi thilɛ duɔɔr. Ɛ biɛ use. Cɛ gɔaa. So ɛn baba lar yɛ wä te luak Kuɔth mi waŋ kä Jubɛ kä news. Baba lar yɛ ko̱r na ni nɛ min tuɔɔk kä i̱ lic min cɛ na bo̱o̱th thi̱n, cɛ na näk thi̱n. Diɛ bɛ te na gaat nuɔ̱ɔ̱r ti te thi̱n. Lar ni yɛ wä ko̱r ŋotdɛ, ko̱r bɛ kulɛ tuɔɔk. Ni di kɔn in, min guiy rɔɔdu ji̱ rɔɔdi kɛ ɣöö go̱o̱ri ko̱r. Please, don't hesitate. Kä wä nɛnɛ bi gaat muɔɔr bikɛ join bi wä ko̱r. But ko̱r kä wä kuɔk na, wä kuɔk na ko̱r, wä kuɔk na ko̱r. Liaa na li̱w kɛ na kä jum min luaŋ kɛ na thi̱n kä bar kɛ gaat thi̱n. Bi ŋuan ni jɛn kä kuɔk gaat ko̱r mi ci mɔ ko̱r yɛn. Cɛ kɛ ko̱r mɛ bia gaat köp thäri pany, bia gaat köp thäri pany naŋ kɛ gaat ko̱r kä i̱ li̱c na gaat ko̱r. Bi ŋuan ni jɛn kä ŋuan bi wä li̱w kɛɛl gaat muɔɔr. Ŋuan bi wä li̱w kɛɛl kɛ ko̱r mɛ tɛɛri. Mɛ gaŋ ni cieŋ, kä gaŋ ni muɔɔr kɛnɛ go̱o̱r. Ŋuanɛ ɣöö bi wä ko̱r, mɛ gaŋ ni cieŋ, kä gaŋ ni gaat muɔɔr kɛnɛ go̱o̱r, gaŋ pinydun. Kä ko̱r mɛ wi̱i̱ tɛɛrɛ jɛ lɔɔrä, ba i̱ wä na kamä jɛ laap, kä ba i̱ naŋ dɛ pany ko̱r jɛ laap ɛmɛ bi tuɔɔk, ba i̱ naŋ thi̱n yɛn nuɔɔrä, yɛn gaat nuɔɔrä ba i̱ käp, kä ca i̱ käp ni wän. Cɛ kɛ dhɔl i̱ kɔn i̱ ca käp ti naŋ kɛ Nasir, kä naŋ kɛ Makal, kä naŋ kɛ ni kɛ Makal. Cɛ kɛ ni ti kɔn te kɛ Nasir pany mi go̱o̱r pany ni kɔn te thi̱n te pany kɛ dhɔl te ya käp kɛn diaal. Ja̱a̱ŋ cikɛ jiɛn thi̱n. Ɛn ga̱a̱y a nuɛ wun wärä jɛn ga̱a̱y. Ɛn ja̱a̱ŋ ca rɔ gua̱th thi̱n. Cäŋ ca na but ɛn walɛ mi jiɛn ɛ jiɔ yɛn ɛn ɛ yɛn dhɔɔlɛ palɛ Nasir. Palɛ jɛ Ulaŋ. Palɛ jɛ rɛy Pangak. Nɛy ti ya no̱ŋ yɛ kɛ gaat muɔɔrä kun ti kɔn in ti lɔc. Palɛ kä gɔ̱a̱lɛ kɛ wiaa go̱rɛ ja̱ŋ jɔw minɛ. Ja̱ŋ cɛ loc jɔw. Wiaa go̱rɛ ji̱ jɔw mi jaa thi̱n in ja̱ŋ. Wɛɛ lɛl lɛ wä manathik näkiɛn. Cuɔnɛ lɛ go̱o̱nɛ wä ban lɛ bi nyieny kä manathik näkɔn. Lɛl lɛ wä manathik näkiɛn. Mi wakä wä nyɔɔ naŋ kɛn cakɛ nöökä manathik näkiɛn. Wanɛ nänä kɛnɛ ja̱a̱nɛ nɔ. Wanɛ nyieny kɛnɛ ja̱a̱nɛ, in jɛn jiɔ yiëë ruɔ̱n walɛ mɛ kɛnɛ ruɔ̱n mɛ cäŋ mɛ cɛ thuɔ̱ɔ̱r ruɔ̱n mɛ cɛ teti ŋuan ti gɔw ti tuɔɔk thi̱n ŋuan ko̱r. Yɛn ŋuanä ala jiɛc ni yɛn. Bia wä rɛydiɛn bia kä wä moc kɛ la̱r mɛ ciɛ mɛ ŋäc yɛn la̱r bia la̱r cɛ bi ca jiɔŋ la̱r mɛ la̱r mɛ ŋäc yɛn la̱r bia la̱r. Ŋäc yɛn gua̱th ti kɔn ti ŋäc la bi̱m yɛn ma bi̱em ŋäc yɛn bi̱em yɛn wärä yɛn dhɔɔl. Yɛn ŋuanä. Mäŋä ba biɛm ŋä yɛn biɛm. Bɛ kuoth ti katharat. Thilɛ män ti ba la wee ca wä na kɛ bi la wä na ŋuan yɛn. Bɛ la jɛ yɛn gurup dun ti dɛ mɔ. Bia katharat mi yɛn wä lɛl bia dun nyɔk keth jɔw. Ɛnɔ bɛ kul ŋa̱ny jaŋ wä. Ca ni nyiŋ kɛ jɛ. Ko̱r mɛ ci duɔth ri panyɛ. Ci duɔth ni ko̱r yuɔn mɛ a nuŋ kɔn. Thilɛ dhɔran ba nyɔk weŋ. Wala bɛ Nathɛr lɛ wä bo, wala bɛ Ulaŋ lɛ wä bo, wala bɛ ŋun lɛ wä bo. Mi wä bi ni bɛ jiɛn wɛ rɛy nuɔrä, bu yiëë ri jɛn kɛ kärɔadɛ. Ti mi lɛ kɔn go̱r thi̱n. Ku bɛ wä jiɛn ɛ Nathɛr nan bɛ riŋ thi̱n bɛ wä jiɛn ɛ kiɛn. Banɛ yɛlɛ ban, banɛ wälɛ rɛy ruɔp. Kä wɛ kɔn go̱r wanɛ jɛ nɛn wä kɛ tin bäkɛ kɛ te dɛ babɛ nɛ kiɛn nɛ kɛ ŋun banɛ kɛ gɔl banɛ wä gueth nan in thil dɛ babɛ nɛ. Ba ku la ŋa̱c ku kɛn ci la wä gueth nan ci la bä kɔn la wa nänä manɛ kɔn kɛn guanɛ kɔn nɛ kɛn. La gɔ̱a̱l kɛ kɔn nɛ kɛn. Ku ca go̱r ba wa ya mi face kɛn. La bukɛ jɛ kɛ nhial. Mi ca go̱r banɛ cuath kɛ piny in dhɔr. Kä ko̱r mi bia ŋa̱c yɛn i̱ kɔn tiakä Jubɛ liɛŋ ŋä gɔaa. Ko̱r cɛ thieekä yɛ. Cuarɛ guic ni ɣöö ko̱r jaanä kä Nasir. Cuarɛ guic ni ɣöö ko̱r jaanä kä Bentiu. Cuarɛ guic ni ɣöö ko̱r jaanä kä Pangak. Cuarɛ guic ni ɣöö ko̱r jaanä kä Kobe. Cakɛ päl ti diaal ni Kobe ɛn bia bo̱o̱n ni baŋ. Mɛ rabuna ëë gat Kobe. Ŋa̱ckɛ gua̱a̱m ba muc wujum. Ŋa̱ckɛ gua̱a̱m ba päl thi̱n. Kɔn ɛ kä plan ɛ kɔ ŋa̱ckɛ gua̱a̱m ba päl thi̱n. Cakɔ yɛ bi jiök wakɔ Jubɛ, cakɔ yɛ bi jiök wakɔ ni, lakin bakɔ tɛnɛ, bakɔ yɛ muc katharat. Kɔ cia tuuk ba rɔ muc katharat. Cia tuuk ba rɔ waŋ. So ko̱r mä jiɛ karɛ jɛ kɔn ni bia kul nɛn walɛ. Ko̱r mä jiɛ mä tekɛ luth kä yɛn ja̱a̱ŋ karɛ jɛ kɔn nɛn bia kul nɛn walɛ. Kär ni cu puɔ̱nydun. Wa bäär ɛmɛ kɛɛli from 2013 tɛ puɔ̱ny nuɔrɛ. Cakɔ kuɛ puɔ̱ny nan te cakɔ ko̱r cakɔ style cakɔ ŋa̱c. Rɛw rɛw mi ti yɛn wee bä ruac kɛ yɛ thi̱n. Kɛ next week, kɛ diɛt kɛ nyɛn Monday, ka kɛ show kä TikTok. Ca ŋä cɔl ɛ ŋuanɛ nuɔrɛ. Kɛn nyiɛ manɛ kiɛn ca ŋä cɔl kɛn bä kä TikTok. Te di bä thi̱n ŋä kɛn te di bä kuɛn. Ma ji̱ ram mi nhɔk wä biɛ liŋ ɛn wä 2013 bä bi rɔ nyɔ liŋ kä dɔ bi rɔ liŋ from 1970. Wä mɛnɛ 2013 ciaŋ nan lat kɛ kɔn ja̱a̱ŋ kɛ plan ni ja̱a̱n ti lat kɛ ja̱a̱ŋ kɛ ba nuɔrɛ ba kɛ destroy kɛn bä thaŋ kiɛn wä nyɔ kuɛn kä TikTok. So thank you, ca ŋä invite kɛn bä wä thi̱n. Min dee lar yɛ a jɛn wun ɛnɛ yɛn. Ko̱r kiɛɛr ɛmɛ, ko̱r ɛmɛ te nak kiɛɛr liɛŋ jɛ gɔaa yɛn wä di kɔn tiak kä Jubɛ kɛ yɛn dhɔl kɔn tiak piny cɛ kuɛn yɛ bä ŋä yɛn ɛ. Ko̱r ɛmɛ mɛ te kɔn kɛ ja̱ŋɛ. Mëëdan canɛ ŋa̱c ni ɣöö tɛ̈r ni jɛ ɛ la ɣöö ko̱r mä nyieny nɛ kɛ jɛ ɛnɛ face to face. La ko̱r an kɔn nuɔrɛ mëë wal mëë la nyieny nɛ kɛ na face to face. Canɛ kui̱ ɣöö ko̱r ɛmɛ go̱o̱rɛ ko̱r Liŋli̱th. Ko̱r ɛmɛ go̱o̱rɛ ko̱r Liŋli̱th. Mëë nyieny na Liŋli̱th ni wal. Ko̱r Liŋli̱th la nyieny na kɛ jɛ kɛ cap. Nuɔr mɛ bɛ juɔc Liŋli̱th, juɔc Liŋli̱th kɛ cap. Ko̱ nuɔr la juɔc Liŋli̱th kɛ cap kɔn yɔnɛ yɛ lar cap la juɔc Liŋli̱th mä tɔt kɛ cap la juɔc Liŋli̱th. Mëë da nuɔr mi ci Liŋli̱th mi yɛ jiɛɛn wee kɛ moc wujum. Ba pal dhɔr. Kɛn nuɔr wunä ba dhɔr ba pal kɛn. Ko̱ mi da Liŋli̱th go̱r ni wunä la käp ni wunä ma ni slavery thin wä di ŋuan di anaŋ. Ko̱ nuɔr mi cɛ ŋa̱c ni yɛ ber ba dhɔr bɛ pal. Bɛ pal män kɛn a gaat. Bɛ jiɛɛn wi̱c. Nuɔr la wɛɛkɛ mëë cɛ Liŋli̱th gäy la näk Liŋli̱th. Mëë Liŋli̱th wee no̱ŋ wujum kɛ cäŋ däär bɛ jiɛ thɔɔran. Bɛ jiɛn aman. Wunä bikɛ wä la muc na ran cɔal a piër nan cɔal nan mi nan la tororo mi nan la kuiŋ jɛ. Jɛ ni kulɛ yiëë kɛ na rɛ yiëër. Di na wä but piny pi̱i̱n rɛ yiëër wunä. Bɛ bi go̱o̱r kɛ thär jiɛn, bɛ go̱o̱r kɛ wäth jiɛn, bɛ ŋu lɛl, bɛ go̱o̱r kɛ piny lɛl ŋu. Na bi dɛ rɛ yiëër liɛŋ kɛ nɛn i̱ jal ɛ kɛ na bi dɛ rɛ yiëër. Rɛy pi̱i̱n bi na wä rɛy tɔɔrä bi na bi thi̱n. Rɛy tɔɔrä te na rɛy tɔɔrä. Ɛ yɛ la wäärä walɛ. Bi na bɛ raar cɛ ji̱th ɛ pal piny. Ɛ liŋ na bɛ liŋ ɛ nyam ŋu nyam ŋu kiɛr gaat kɛ gua̱n ɛ kiɛn ɛ yɛn ɛ thi̱n ɛ ya but di walɛ mɛ. Ya but cɛ ben ɛ walɛ mɛ yɛ ben yɛ wä bɛ mɛ. Liŋ na ruac na kä liŋ jɔw wunä. Bɛ wä rum ruɔŋ rum bä luth kä ni bak kä rum bä wä kä ni bak kä bɛ jiɛɛn ɛ ŋuan wärä kɛ liw ma wun wärä bɛ jiɛɛn bɛ loc rɛy ruɔp. Kɛ bɛ loc dɔɔr. Liŋli̱th bɛ go̱r cakɛ bɛ jiɛɛn Liŋli̱th. Rum ba Liŋli̱th mɔ wujum bɛ kɛn kɛ wäär. Liŋli̱th gua̱a̱n te jiɛn ba mɔ wujum kɛ wäär, ba mɔ wujum kɛ wäär, ba yath kɛ munä, ba yath kɛ munä, liŋ ni ba dhɔr munä yath jɛ, yath jɛ. Ba yath kɛ Liŋli̱th ba kɛ ya guic ni kɛ cäŋ däär ɛ wän. Ca guic mäni mi wɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ thiaŋ. Ko̱n nuɔl a bi bɛ bim, nuɔl a bim ji̱ mäni wi̱i̱ tɔ̱ɔ̱c. La bim kɛ jɛ mäni wɛ tɔ̱ɔ̱c ba guic ba ci kuɔ tɔ̱ɔ̱c, ci tɔ̱ɔ̱c guɛth mɛnɛ, ci tɔ̱ɔ̱c guɛth mɛnɛ. Te kä mäni liɛmkiɛn kɔ la wä liɛm. Te kɛ guɛth mɛnɛ mäni. Ji̱n ba kɛ bɛ na piny kɛ wäär ma liɛmkiɛn bä nuɔr rɔɔdɛ jɔk bar. Waŋ kuël bä duɔ̱c na ma ca näk nɛy di jɛn diɔ̱k ca näk nɛy jɛn ŋuan guɛth. Ili mëë yɛ gäy wiɛ jiɛn. Kuɔ thuɔ̱k kɛ jɛ. Ko̱mä na jɛn dhieec kɛ juɔk, na jɛn dhieec kɛ pay, na jɛn dhieec, na jɛn rɛw, na jɛn diɔ̱k, ni yɛr a bar. Ɛ wee ciaŋ mɔ yay dee luɔ̱ŋ, nɛy ti kɛ ni yɛ bi luɔ̱ŋ. Banɛ luɔ̱c nɛy ciaŋdan ni wal mɛ juɔc na Liŋli̱th. Banɛ juɔc kɛ jɛn ja̱ŋ. Ja̱ŋ mi la rɛy nɛy jɛ mëëdan ko̱ la yiëë ni kɔn kɛ jɛ mëëdan kɛ munä. Ja̱ŋ mëëdan la yieth ni na ko̱r la tɛr kɛ ja̱ŋ mëëdan wala rin ɛ jɛ ja̱ŋ. Kɛ ŋa̱cnɛ jɛ pua̱nɛ jɛ, but ja̱ŋ ɛmɛ mi ca lɛ nyɔk guey mi yɔl ɛ jiɛ bok kɔn tɛ yar kɛ nɔŋ kɔn Uganda nɔŋ kɔn dam three ɛ wa ba muc kul in bi̱th ɛ wal. Ba go̱rɛ gua̱th kɛ, ba go̱rɛ gua̱th kɛ, ba la moc kɛ jum cie mëë ca lɛl, ba lɛl, ba lɛl, ba kɛ ruŋ, ba kɛ ruŋ, ba kɛ ruŋ bi na ri nyɔk ka jɔw. Ba kɛ ruŋ, ba kɛ ruŋ, ba kɛ ruŋ bi na ri nyɔk ka jɔw. Jɛn kɛ ruaatɛ thilɛ mɛ ba nyɔk lat ca wä tɛ pɛl ko̱o̱r, yɛn ŋu lat pɛl ko̱o̱r ɔ, yɛn dhɔl ŋu lat rɔɔdun ɔ, yɛn dhɔl ŋu lat ɛ wä mɛn mɛ thil pal, ɛn tɛ pa thilɛ pɛl ko̱o̱r lat ni kɛ. Kɛ ko̱o̱r ti thin ɛ wal. Ɛn wä nuäär. Ɛ nyieen ji̱ kɛ kui̱c ɛ cap. Thil ca jiök na nɛ cakɔ mɛn ɛ kulɛ dhɔl bikɛ ben kɛ yiëëru. No, no. Ɛn ko̱o̱r bɛ bi yiëë yɛn ɛ nɛn thar Jubɛ. Bia nɛn ɛ bɛydɛ yɛn ja̱a̱ŋ. Ɛn ɛ gua̱a̱mɛ te ja̱ŋ bɛ bɛydɛ bɛ nɛn. Kɛ ɣöö cia kɔn tuɔɔk mi jiääk. Mi ci bi ŋal tuɔɔk. Jɛ la̱t kɛ yio̱w kuny mi jiök yɛn nuäär mi ciɛ gɔɔ. Ci rɔ go̱o̱ri ɛ ko̱o̱r mëë bi ŋal tuɔɔk. Cɛ jiök nɛnɛ mi nuäär gɔɔ. Ci rɔ go̱o̱ri ɛ ko̱o̱r mëë bi ŋal tuɔɔk. Yɛn ja̱a̱ŋ cia mi jiääk cia i̱ cäp. Kɛ ɣöö cia gɔɔ ni nuäärä. A ko̱r ma ŋot a kulɛ tuɔɔni jɛ la yɛn ni ciɛŋ gar ko̱r kulɛ tuɔɔni jɛ ji̱ Juba yio̱w. Ɛ yɛn waya mi yɛn ji̱ raar lɛl mɛ nɛn a ko̱r kulɛ tuɔɔni jɛ. Ko̱r bɛ ku guath rɛ pɛ bɛ ku ko̱r cap nɛn tädi. Amanɛ bara ma lɛr ŋuar rɛ buny nɛ ma cäŋ kɛl bɛ go̱r a kɛn a kɛ lɛr. Manɛ bara ma lɛr ŋuar rɛ buny nɛ ma go̱r a ko̱r, a ko̱r kä luy na rɔ diɛ na kä yun na rɔ mɔ mi wa cäp a nuɔr. Ko̱r nuɔr bum lɔ ila cäp nuɔr cä la kay jɔw kä duɔr. Nuɔr la naŋ jɛ rɛy mɛy kä lɛ kä ji̱n. Mi ciɛ ku naŋ rɛy mɛy kä lɛ kä mɛ cɛ kä wut ɛ bɛɛ mɔ. La doth jɛ. Ɛn ko̱r ɛmɔ cia nɔŋ kɔmɔ mɔ cia lɛl ɛmɔ ko̱r caap nɛ mɔ yɛn ja̱a̱ŋ ɔ yun na rɔɔdiɛn mayɛ ɣɔk nath lɛl ɛmɛnɛ la guɛc kɔn i̱ yɛ. Ciɛ wun dan lo̱k ciɛ wun dan ci nɛ ɛ ŋäc. Ŋäc nɛ wun nɛ. Tɛm mi ya lɛ kumɛ mi di̱i̱t mi biɛ bɛ kä bikɛ bil juŋ jɛ ba wä nɛnɛ ka nɛnɛ pal nɛnɛ cal kä nuɔr mɛ mi jiɛ. Mɛ cia ku go̱o̱r kuat a wä thi̱n ca kɔ ku nhɔk. Rɔn a wal mɛ. Banɛ mac nɛ bec. Yɛn ja̱a̱ŋ banɛ mac nɛ bec. Ɛ gua̱a̱ cia wä thi̱n ɛ bak yɛ guɔ̱ɔ̱r. Mal mi di̱i̱t lɔ̱ŋ nya ɣɔn, mal mi gɔaa lɔ̱ŋ. Mal mi gɔaa lɔ̱ŋ ɣɔn kuɔth, mal mi di̱i̱t. Ɛ gua̱a̱ cia ɣöö thi̱n yɛn ja̱a̱ŋ ɔ bakɔ yɛ guɔ̱ɔ̱r. Ɛ ɣöö ni kɔn in Jubɛ, banɛ wä dee in Jubɛ. Mä yɛn i̱ cia rɔ moc dho̱r kä Jubɛ, cia wä thaar Jubɛ, cia wä thaar Jubɛ. Ŋuɔ̱t ɛ banɛ wä nyuɔ̱n in Jubɛ. Ɛ cia but i̱ cia wä Makal. Ŋuɔ̱t ɛ banɛ waŋ ɛ Makal. Ɛ cia but i̱ cia wä Räŋ. Ŋuɔ̱t ɛ banɛ waŋ ɛ Räŋ. Ɛ cia luc bar kɛ dhal bä. Banɛ waŋ. Ɛ gua̱a̱ cia go̱r banɛ wä thi̱n ɔ, cia wä thi̱n ɔ ba wä kɔɔrun. Cuɔrɛ but ɛ ko̱r mi thuɔ̱n ni cuɔrɛ yɛl ɛn ɛ ko̱r ɛ ba lɛl kɛ thiathɛ ba dhɔl wä ko̱o̱k ba thultanä wä ko̱o̱k cia wä lɔŋ ko̱o̱k ni kɛn dhɔl diaal. Wutɛ ni ya manɛ kiɛn nä kä ya guanɛ kiɛn nä. Duŋ cierɛ mi thilɛ mäni ya waŋ. Kä thilɛ kä karɛ dɔɔŋ karɛ kɛn karɛ kä waŋ. Dɔ̱ŋ dhɛ raan guic ni wä ko̱r ɛmɛ ko̱r mɛ bi ŋal thuɔ̱k. Lakin cia raan cia dhɔr ɛ waŋ. Ɛn dhɔr diɛ ku la̱t. Raan ci man nä ci gua̱n nä dee yi par wee. 2013 ci na nä door to door. 2025 ciɛ waŋ ɛ Nathɛr na mänä Pa̱a̱n Gak ciɛ waŋ rɛy nuɔrä. Wee jɛ takɔ wä go̱rä kua män mëë but dollar. Ɛ nɛ ti go̱rkɛ nɛ kua nɛ ti wa gat pi̱th kɛ nyin nath thilɛ kua ti go̱r nɛ ikɛ. Nɛ wä mi nɛ jiɛ cakɔ bi päl. Ti wä nɛ ikɛ wä jiɛ dup cakɔ bi päl. Wä nɛ jiɛ la bɔk cakɔ bi päl. Lakin ca wä go̱rä kua. Thuɔl bä nɛ dhɔal. Waya mi nan tɛr ko̱r rɛy ji̱ käny tɛr ko̱r Pa̱a̱n Gak tɛr ko̱r rɛy Lɔkä tɛr ko̱r rɛy Bintiw. Tɛr ni cuɔ̱ɔ̱ŋ. Tɛr ni dhɔal kä wä dhɔal kä jɛ kä dhɔal kä man kä cäŋ jɛ jiäk. Mi cɛ wä Jubɛ ba guic yɛrɛ mi yɛ raan. Thil lar mi lɛrɛ guic kɛ jɛ guic thil duer gɔrɔ mi te gaat kɛ thi̱n thil duer gɔrɔ mi te man thi̱n. Cieŋ nan ɛ kam ni jɛ lo̱k kɛ nuɔ̱ɔ̱r. Nuɔ̱ɔ̱r lo̱k ɛ ya̱a̱. Ko ja̱ŋ te pany ya̱a̱ ni nuɔ̱ɔ̱rä. Kuɛ kɛ lɛ yak kɛ ti nuɔ̱ɔ̱r ti ɔkiɛn yɛn nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn yak kɛ na kɛ ti dun ba wi̱c a luɔc yɛ bä. Ŋuɔ̱tdɛ bi nɛ wi̱c a luɔc yɛ cuɔr a bun nɛ nɛ dun a kɛ ja̱ŋ amɛ bɛ thuɔ̱k bɛ wä thuɔ̱k kamɛ dɛ kɛ ja̱ŋ bɛ ben nɛ kɛ yɛ. So cuɔr a bun nɛ nɛy. Bia ŋa̱c nɔ dɔ̱ŋ yɛ thuɔ̱k waya mi cakɔ wä ca wä dä ca menɛ dä ca kuäär waya mi dä. Ca den tɔŋ threat. Ca gat ni cɔl ɛ kaŋ ma kɛn threat kaŋ ba yi na ba yi go̱r ba yi käp. Ɛ kaŋ cu wä rɛy nath. Kɛ threat, threat ni ca nuɔ̱ɔ̱r ca luɔ̱ŋ kɛ threat. Liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn ja̱a̱ŋ nuɔ̱ɔ̱r mɛr kɛ ni yiëë kɛn. Nuɔ̱ɔ̱r ca luäŋ kɛ threat. Nuɔ̱ɔ̱r ci la luäŋ kɛ duɔ̱c yɛ dual bɛ dual kɛ ji̱. La yɛ la bi dee kac lɔrä. La yɛ yɛ kɛ bɛ wen tëk mɛ ŋuan liathin. Nuɔ̱ɔ̱r la yɛ yɛ kɛ bɛ wen tëk mɛ tëk ji̱ mɛ ŋuan liathin. Cäŋ a ben riet yɛ kä Jubɛ teny kɛ cäŋ dee rɔ bɛ wi̱c wi̱i̱ lɛn thi̱n. Kä nuɔ̱ɔ̱r la wut bɛ wä jiɛ bɛ lɛ wä jiɛ nhiam nɔ wa jiɛ. Liaak kɛl. Nuɔ̱ɔ̱r mi yɛ jiö liaak kɛl. Kac lɔrä ŋäcni jɛ wee cɛ jiö liaak kɛl kɛ ciɛ yɛn ja̱a̱ŋ ca kɔ lar yɛ. And this year ɛ wee kac. Kac lɔrä kä yɛ. Cakɔ yɛ jiö kac lɔrä. Cakɔ yɛ jiök kac lɔrä. Yɛn ja̱a̱ŋ cakɔ yɛ jiök kac lɔrä. Nuɔ̱ɔ̱rä kɛ kɛ thuɔ̱k kac yɛ. Ji̱ ram ji̱ nuɔ̱ɔ̱rä thuɔ̱k nuɔ̱ɔ̱rä kɛ kɛ thuɔ̱k ci nuɔ̱ɔ̱rä duec dual. Nuɔ̱ɔ̱rä duec kɛ wi̱i̱ thuɔ̱k. Kä nuɔ̱ɔ̱rä bi kɛ thuɔ̱k dee guiy kɛ ni la guiy ŋä ni ti thousand of thousand dee mi nuɔ̱ɔ̱rä kɛ thuɔ̱k. Ti kɛ ja̱a̱ŋ di guiy ŋä. Ruac ɛ thuŋ rɛ pɛn guiy ŋä guiy ŋä nuɔ̱ɔ̱rä. Thousand of nuɔ̱ɔ̱r ŋut kɛ tëë ŋut kɛ dapɛ nuɔ̱ɔ̱r ŋut cieŋ nuɔ̱ɔ̱r dapɛ. Kä wun nuɔ̱ɔ̱r dapɛ nuɔ̱ɔ̱rä kɛ kɛ thuɔ̱k. Cuɔ na mɛt nuɔ̱ɔ̱rä ikɛ thuɔ̱k nuɔ̱ɔ̱rä yakɛ nɛ ɛ yakɛ thuk kɛ ni ca cieŋ ŋut thuc ɛ kac lɔrä kɛ yɛ. Nuɔ̱ɔ̱rä kacɛ thuk nuɔ̱ɔ̱r nuɔ̱ɔ̱r ciɛ mɛ thuk. Nuɔ̱ɔ̱rä yaŋ kuɔth la jiɔ ji̱ ŋä nuɔ̱ɔ̱r raan ɛ yaŋ kuɔth nuɔ̱ɔ̱rä yaŋ kuɔth. Nɛ gat Israel mi yakɛ nɛ mëë dan cakɛ kap cakɛ naŋ nikä ca tha̱a̱ŋkiɛn naŋ ni Egypt ca tha̱a̱ŋkiɛn wä naŋ nikä cakɛ däk kä wi̱c muɔ̱ɔ̱n cakɛ nä Hitler cikɛ thuɔ̱k gat Israel kä kɛ thuɔ̱k. Cɛn kɛn te dhɔr tɛ̈r kɛ dhɔr yɛn ɔ. Ɛn nuɔ̱ɔ̱rä ikɛ thuɔ̱k nuɔ̱ɔ̱rä ikɛ thuɔ̱k thuɔ̱k kɛ ŋa? Nuɔ̱ɔ̱rä ikɛ thuɔ̱k thuɔ̱k kɛ ŋa? Nɛ gat Israel kɛ tɔ̱n. Nɛ gat Israel kɛ tɔ̱n. Gat Israel kɛ tɔ̱n. Cakɛ nä Hitler cakɛ waŋ cakɛ nä ɛ Hitler. Cakɛ mu genocide cakɛ waŋ kä Germany a waŋ ɛ Juuc kɛl a kuek nɛ kä containment nɛ ɛ cier mi te nɛ containment nɛ mɛ. Ɛn a tëë nɛ ɛ cier ta̱a̱ tekɛ Juuc. Ku Juuc ben a kuek containment nɛ kua la nakɛ. Kä mëë danɛ ca threaten ɛn Juuc nɛ ci la dhɔr mɔ te dee panyɛ. The same thing bi kɔn nɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱rä bi kueŋ containment nɛ bi na kueŋ kä mi yalɛ ɛ cualɛ di. Kɛm ti kɔn ni nuɔ̱ɔ̱rä thi̱n. Ŋot ɛ nuɔ̱ɔ̱r kä riɛn ɛ lɛl kä riɛn ɛ gɔɔ nuɔ̱ɔ̱r ŋot ɛ tëk ɛ bɛ tëk mi kä ji̱n ja̱ŋ mä ji̱n nuɔ̱ɔ̱rä ji̱ kä thumɛ ni rɔɔdu. Yɛn ja̱a̱ŋ kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɔn te kä Jubɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱ri kɛ thuɔ̱k kayɛ jɛ. Nuɔ̱ɔ̱rä kɛ kɛ thuɔ̱k. Nuɔ̱ɔ̱r ŋot ɛ dap. Nɛ wal ruac ɛmɛ ci män nuɔ̱ɔ̱r da̱a̱n ti kul dap ɛn walɛ mɛ. Nɛ ruac ɛmɛ ci nyin nuɔ̱ɔ̱r da̱a̱n ti kul dap ɛn walɛ mɛ. Nɛ ruac ɛmɛ kɔn ji̱ mɛ ci wun nuɔ̱ɔ̱r da̱a̱n ti ci kul ci män nuɔ̱ɔ̱r da̱a̱n ti ci kul dap. Ŋäc män i̱ dap ɛn walɛ mɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ li̱w ŋäc män nuɔ̱ɔ̱r i̱ dap. Ciɛ rɛk kɛ gaat Israel. Gaat Israel mi da̱ŋ ŋa̱c kɛ ni ɣöö Germany dɔ̱ŋ gaat Israel i̱ kɛ thuɔ̱k. Ŋäc ni ɣöö gaat Israel i̱ kɛ thuɔ̱k kɛ näk. Ŋäc ni ɣöö gaat Israel i̱ ciɛ kueŋ kap ni i̱ kɛ thuɔ̱k. Cuɔkɛ wä näk, cuɔkɛ wä näk, cuɔkɛ näk kä Germany, cuɔkɛ nyɔk näk kä Russia, cuɔkɛ nyɔk näk ni kä gaat Israel te piny. Liŋɛ ni na ŋuan wee muɔ̱ɔ̱n ɛ kɛn. Ŋuan kɛ nɛ dhɔriɛn an cɛ kɛ dee naŋ Jerusalem cɛ kɛ dee naŋ dhɔriɛn an cɛ kɛ dee naŋ. Gaat Israel kɔn tekä ti dhɔr in cɔal Argentina. Kui̱ kɛ gaat Israel dandi. Gaat Israel kɔn tekä America mɛ tekɛ nɛ kɛ community mi di̱i̱t kä America mɛ kɛ gaat Israel. Tekɛ community mi di̱i̱t kä Australia gaat Israel. Tekɛ community mi di̱i̱t kä Europe gaat Israel. Bara min gaat Israel ti kɔn in ti kɔn te wi̱c. Kuoth la naŋ na raar ŋi̱c jɛ nuɔ̱t dan ti nuɔ̱t dan ti nuɔ̱t raar Kuoth. Ŋi̱c jɛ nuɔ̱t dan ti tekä America mɛ. Ŋi̱c jɛ nuɔ̱t dan ti tekä Australia. Ŋäc yɛn nuɔ̱ɔ̱r da̱a̱n ti tekä dhɔr in cɔal ɛ Canada. Nuɔ̱ɔ̱r outside wä mi ŋäc yɛn nuɔ̱ɔ̱r ti tekä Europe. Mi la naŋ a gaat nuɔ̱ɔ̱rä kɛ yiër kä Europe bikɛ cop naŋ kɛ Kuoth nuɔ̱ɔ̱rä. La naŋ a kɛ wä bi te kuay. La naŋ a kɛ rɛy yiër nan bɛ kɛ naŋ bɛ kɛ naŋ bɛ kɛ naŋ bɛ kɛ naŋ kɛ rɛy yiër nan bikɛ cop ni kui̱ yiër. Buɔt mi te gaat nuɔ̱ɔ̱rä yɛ la muakä. Buɔt mi te gaat nuɔ̱ɔ̱rä kä Libya mi yɛ jiɛn cɛ muak. La ka̱p kɛ nä bakɛ nyɔk luc jɔw. Lakin buɔt mi gaat nuɔ̱ɔ̱rä kɔthin. Tɛr pɛny gaat Africa mi a bi ŋuɔ yiël a buɔt gaat go̱o̱rä ria mi tɛr gaat nuɔ̱ɔ̱rä kɔ yal a bi muak. Kɔ cikɛ muak. Cikɛ muak gaat nuɔ̱ɔ̱rä kä Libya manɛ Morocco cikɛ muak. Mi ca rɛɛ cuɔr yiër mi bikɛ bi kac yiër. Kɛ ɣöö jäl Kuoth kä kɛɛl. Kɛ ɣöö jäl Kuoth nuɔ̱ɔ̱rä kä kɛɛl. Kɛ ɣöö ci wänä kɛn, ɛ kɛ ɣöö wänä kɛn, ɛ kɛ ɣöö wänä kɛn ŋarä, wänä kɛn tëëkɛ ni yiëë, te yiëë ba wä nyɔk tëëkɛ ni jɔw. Ji̱ raan i̱ man ba̱ny piny kɛnɛ gua̱n kɛ ɣöö bɛ kul tëë ba cam man kɛnɛ gua̱n. Ji̱ raan kɛ ɣöö bɛ tëë mi ba cam nyiman, ci nyiman ca bok ka̱n ni nyiman kɛ hotel. Ci nyiman tɔɔr yɛ ba̱ny piny lo̱o̱ ɣöö bɛ nyiman ɛ guic ka̱n kɛ kä hotel. Kɛ jiɛn ɛ yiëë kɛ yuɔt dɔɔr. Kɛ lo̱o̱ bɛ nyiman bɛ guic ka̱n kɛ jɛ kä hotel. Ɛ wur mi cɛ kɛ jɛ kɛ ɣöö tɛkɛ position kɛ wur jäŋä kɛ ɣöö tɛkɛ yio̱w. Kuoth bä raan mi jiɛc kɛ riɛk luɔk ji̱. Cɔl kɛ ci Nuäärä ji̱ kɛ thuɔ̱k, ca Nuäärä ya kɛ thu, Nuäärä ya kɛ thu kɛ kör, Nuäärä ji̱ kɛ nyieny kɛ ana thu. No, ka kɛ thu. A ram mi yɛ ca däl a li̱w yäŋ, a yäŋ thilɛ ɣöö ci na wä nyieny. Kä Nathir yäŋ thilɛ ɣöö ci na nyieny, kä Pangak yäŋ thilɛ ɣöö ci na nyieny, kä Köpɛ yäŋ thilɛ ɣöö ci na wä nyieny, kä Maiwut yäŋ thilɛ ɣöö ci na nyieny, kä Loŋ Cuk rɛ ŋu li̱w ɛ ram ɔ. Derɛ ŋu li̱w ɛ ram ɔ. A cäŋ te ɣɔɔkɛ mal, te ɣɔɔkɛ mal, ŋu naan ɛ mal, ɛ ca wä te ɣɔɔkɛ mal kä ŋu dee li̱w ɛ ram ɔ mi yɛ ca bɛ li̱w. Nɛ America mɛ ti na thi̱n ma li̱w kɛ America mɛ ni kä dhɔriɛn te mal, dhɔriɛn thilɛ ko̱r kä li̱w kɛ America mɛ ni. Mi cɛ ca ram ɔ bi li̱w cäŋ ti ni kä Uganda ti kä kɛm thok kä university walɛ mɛ di li̱w. Cäŋ ti kɛ PhD, ti kɛ PhD ci gɔ̱a̱r ci thok kɛ gɔ̱a̱r la per kɛ ni gaat gɔ̱a̱r. Cäŋ ci gɔ̱a̱r te kɛ PhD ni ŋu dee kɛ li̱w. Lia̱a̱ ca jɛ leny raan mi cäŋdu ben ciɛ gak. Kä nɛ rɛy ko̱r ɛmɔ te wun di bi kään di ba bi ca̱t kɛn ko̱r ɛmɔ cäŋ kɛn ta̱a̱ rɛy ko̱r tɛ̈r kɛ dhɔr ɛmɛnɛ. Cɛ kɛ mëë tia dɔr kä SPLA. Tɛn i̱ di tiɛr ca kɛ yɛ ko̱r SPLA ci kɔn di thi̱n kä kɛn tëëk kɛ tɛn i̱ pa̱ny. Kä tɛn i̱ di naŋ. Ni tëë naŋ a ciɛ wun ɛnɛ dueerä kɛn ci ben i̱ gua̱diɛn. Ni tëë naŋ a cia li̱ny ni kɛ pɛl yɛn ɛ kɔn diakä Jubɛ dee pa̱ny. Ti kɔn lät yɛn kä Jubɛ kä kumɛ Kiɛɛr. Cia li̱ny ni kɛ pɛl. Pɛl pɛ mɔ tëë tëë kɛ mɔ cia li̱ny ni Gäräŋ kɛ pɛl. Ɛ mëë li̱w Gäräŋ, Gäräŋ a dɔaar no. Ci ben i̱ gua̱a̱dɛ Jɔ̱ɔ̱n Gäräŋ kɛ ɣöö bɛ li̱w. Pɛl pɛ cia li̱ny ni wut ala nyuɔ̱ɔ̱n ba̱ny kɛ pɛl. Kä cia li̱ny ni wut ala nyuɔ̱ɔ̱n ba̱ny kɛ guäth. Ɛ ɣöö thäl pä kä cäŋ nɛnɛ ben. Ci garɛ cäŋdiɛn ben, ci garɛ kɛ wä. Thäl pä ca rɔk thɔn cɛ liny. Mi la kɛ nɛ jiäŋdiɛn. Cɛ Karbino Kuanyin Bol cɛ liny. Karbino Kuanyin Bol ɛ jɛ ram ëë kac raar mëë tuuk kɛnɛ nyuɔn ba̱ny mëë tuɔɔk ɛ bi kac raar. Cakɛ liny ɛ thäl pä, thäl pä kac raar kɛ lit. Cɛ liny ni garɛ kɛ pɛl. Ɛ ɣöö Salva kenɛ ben i̱ cäŋdɛ. Gatruoth May. Cɛ nyuɔ̱ɔ̱n kuay ɛ liny kɛ pɛl. Nyuɔ̱ɔ̱n kuay cäär cɛ liny kɛ pɛl ɛ Gatruoth May liny ɛ nyuɔ̱ɔ̱n, liny ɛ nyuɔ̱ɔ̱n, liny ɛ nyuɔ̱ɔ̱n. Gat kuay cäär liny jɛ kɛ pɛl. Nyuɔ̱ɔ̱n kuay cɛ liny kɛ pɛl ɛn puɔ̱nydɛ Gatruoth. Mëë yi nyuɔ̱ɔ̱n cɛ li̱w. Ci ben i̱ cäŋdɛ nyuɔ̱ɔ̱n kä ɣöö nyuɔ̱ɔ̱n bɛ li̱w. Ca leny Gatruoth ma ji̱n Gatruoth jɛ lar ji̱n ɛ walɛ mɛ ci leny ni kɛ rɛy dee ci li̱w kɛ pɛl. Ɛ kɛ wä ji̱n bumi ɛ kɛ pɛl i̱ nɔw cɛ jɛn. Kɛ ben i̱ cäŋdu ji̱n Gatruoth yɛn ɛ kun puɔ̱ny i̱ bia li̱w kɛ ben i̱ jɛn. Dhɔl i̱ kɔn ti kɔn in ti jɛ yiëëkiɛn ciɛ wä dee leny kɛ kɛ pɛl. Dhɔl i̱ kɔn a kɛ Nathir cakɛ leny dhɔl i̱ kɔn tëëkä dee mɛ. Ɛ wä dhɔl kɔn te tekä ba mission ba cuɔp kɛn guäth in wee thi̱n. Bi nɛy ti kɔn in ci mission ci cuɔ̱ŋ kɛ wänä bɛ cuɔ̱ŋ kɛ wänä. Cäŋ ni ŋän dɛk mi wee cuɔ̱ŋ kä ŋä mission ɛ wänä bɛ cuɔ̱ŋ ba nyuɔ̱th thop radiɛn mission duŋ media. Mi wee cuɔ̱ŋ kä ŋä cä luni wee ŋän bi tek for life. No. Amäni ji̱ ram mi gui̱i̱ ŋä mɛ ci bi tek for life. Bɛ tëë gua̱a̱th bi wä cuɔ̱ŋ thi̱n. Lakin lɛn ni mi bi nuɔ̱ɔ̱rä tëë. Nɛy ti kɔn ti ca yiëëkiɛn cop thop kɛ kui̱n kɛ mun nuɔ̱ɔ̱rä. Mun nuɔ̱ɔ̱rä ŋäc kɛ. Kɔn banɛ kui̱ lakin ŋa̱c kɛ mun nuɔ̱ɔ̱rä. Dhɔl kɔn i̱ ca nät ya mi buɔt i̱ riɛm di lo̱c rɛy nuɔ̱ɔ̱rä. Dɔ̱ŋ banɛ kɛ pa̱r wec kɔn wä lakin mun nuɔ̱ɔ̱rä ŋäc kɛ low. Ji̱n gat nuɔ̱ɔ̱rä mɔ ci yiëëdu kɛ ji̱n cieŋ nuɔ̱ɔ̱rä mɔ ci gatdu yiëëdu jɛ cɔwdu ŋa̱c kɛ jɛ mun nuɔ̱ɔ̱rä. Ba kui̱ inaath lakin ba ŋa̱c mun nuɔ̱ɔ̱rä. Ba kui̱ inaath but ba ŋa̱c mun nuɔ̱ɔ̱rä. Ji̱n cu la dual ikɛ wä nɛnɛ dɔ̱ŋ ba i̱ kui̱ inaath dɔ̱ŋ mɛ a i̱ muc buɔ̱r ba i̱ pa̱r wee inaath ji̱n mɛ a i̱ muc kɛ buɔ̱r nɛnɛ thil ram bi ti̱i̱t ba i̱ ti̱i̱t ɛ kun nuɔ̱ɔ̱rä. Ti ɛ jɛ lar ji̱ gɔaa gar maar mɛ a i̱ muc kɛ buɔ̱r kun nuɔ̱ɔ̱rä mɛmɛ. Ba i̱ ti̱i̱t ɛ kun nuɔ̱ɔ̱rä cɛ ka̱k ji̱ ti̱i̱t la kɔn ji̱ raar cɛ ka̱k ji̱ muc kɛ rial cɛ ka̱k ji̱ muc kɛ yio̱w kɔn ji̱ raar. Ba ji̱ ti̱i̱t ɛ kun nuɔ̱ɔ̱rä. Buɔ̱tdu mɔmɔ bɛ ti thi̱n kä bi na leny kɛ tëk. Bi na leny kɛ jany tëkä. Bi ram mi a kun ɛ ka wä ko̱rä ɛ ca bi duɔth, ca bi duɔth kä Jubɛ bi kɔn li̱w ni jɛn kä ji̱. Bi ti ŋuan bikɛ nɛn ni kɛ buɔ̱tdu mɔ. Cu guic ni ɣöö ca ji̱ pa̱r wee ka ji̱ mi a ji̱ pa̱r wee. Ɛ nuɔ̱ɔ̱rä ka ji̱ pa̱r wee kuoth nuɔ̱ɔ̱rä. Ji̱n gat ɛmɔ mɛ ci ko̱n nuɔ̱ɔ̱rä ciɛ wä tɛɛrɔ. Mɛ ca ji̱ pa̱r wee nuɔ̱ɔ̱rä ka ji̱ pa̱r wee Kuoth nuɔ̱ɔ̱rä. Kä Kuoth la kueŋni yɛ nhiam. Kä wä tewdu käm ni yɛ Kuoth. Käm ni yɛ rɛ mun nuɔ̱ɔ̱rä, mun nuɔ̱ɔ̱rä mi an käm ni yɛ tewdu. Bi Kuoth nuɔ̱ɔ̱rä bɛ i̱ guic. Ka̱ŋ ma kanɛ. Bɛ tieŋ nhiamdun bɛ jäänyɛ bɛ wi̱cu lɛ̈ɛ̈ni thi̱n. Bia go̱o̱r, bia go̱o̱r ka̱ŋ ma kanɛ, ka̱ŋ ma kanɛ, ka̱ŋ ma kanɛ. Bia i̱ wiɛ bɛŋ wänɛ ka̱ŋ ma kanɛ tɛn nhiamdun ko̱ tɛɛrɛ ni cuɔ̱ŋ nuɔ̱ɔ̱rä. Bi Kuoth nuɔ̱ɔ̱rä bɛ gaŋ. Ciɛ bi gaŋ nuɔ̱ɔ̱rä kärɔ̱diɛn, bi Kuoth nuɔ̱ɔ̱rä bɛ gaŋ. Ɛn ka̱ŋ ma kanɛ. Ka̱ŋ ma kanɛ kɛnɛ gaat man. Bɛ wä rɛy dhurupnä, bɛ te dhurupnä ka̱ŋ ma kanɛ, bɛ thil mi camɛ, bɛ thil mi cam kɛ gaatkɛ. Lakin Kuoth nuɔ̱ɔ̱rä bɛ ŋur gaŋ a yiëëkɛ. Kä gaŋ a yiëë gankɛ. Wur yalɛ tɔɔr. Gaatkɛ bikɛ te nhiamdun. Amäni män kä ti kɔn bikɛ cuuc in ta̱t imɛ. Lakin kɛ ti Kuoth nuɔ̱ɔ̱rä. Bɛ yiëëkiɛn bɛ gaŋ bɛ ŋɔam bi gat mɛ gɔaa jiɛ. Thiäŋ ca pa̱r wee kɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Ca pa̱r wee ji̱ Nathir. Ɛ nɛnɛ ci tɔɔr cɛ li̱w ca tɔɔr ya pa̱r wee. Ŋot ɛ Kuoth nuɔ̱ɔ̱rä bɛ gaat tɔɔr bɛ kɛ guic. Ci bum ni bakɛ mo yio̱w dɛn tɔaŋ, bakɛ duɔl yio̱w dɛn tɔaŋ, ba, no, no, no. Kuoth nuɔ̱ɔ̱rä bɛ yiëëkiɛn bɛ kɛ päl. Cu ji̱ ram naan kuun ni wä nɛnɛ, ɛ tɛm mi guiyi. Ti mi jiɛrɛ tëë kädu. Bi thi kuay. Bi muɔ̱m bum ni kuɛ̈ɛ̈. Bum ni wä bi tëë kuay. Ɛ dhɔɔli kɔn, ɛ li̱w ran kɛ ran kuɛn, cäŋ kɛ ran kuɛn. Tɛɛ ram mi kuɛn ɛ li̱w kä thi mɛ jiɛ. Tɛɛ ram mi ci kuɛɛn kä yɛ li̱w kä thilɛ mëë jiɛ ŋa̱n kɛ. Kä cɛ kɛ dam ŋa̱n röth kɛ nɛ kɛ tuëëni kä thilɛ mëë jiɛ rɛydiɛn. Kɛ ram mi kä kuɛɛn kä ŋot kɛ adaraar. Wur cɔal Abraham Lincoln. Kuɛ, sorry, ci Abraham Lincoln. Wur cɔal George Washington. Thilɛ gat mɛ ruac kɔnɛ. But ciötdɛ te state mi cɔal Washington kä tɛkɛ Washington DC. Ŋot ciötdɛ raar. Tɔɔr bi ciöt te raar. Tɛn dhɔr ba cɔl ma dhɔr tɔɔr. Ka̱ŋ ma kan bi ciöt te raar. Tɛn guam ba cɔl ma gua ka̱ŋ ma kan. Cuɔ nhial bɛ te guam bi te raar ba cɔl nɛ gar cuɔ nhial. Ba cuɔ yɛn ti kɔn diaal kɔn. Ni raan cäŋ kɛl ni nɛ gar wee may ni cäŋ kɛl. Ba lar kɛ ni tɛm mi yal gar wee may mi kɔn tuɔ mi ana kɔn ni kɛ ciöt mi da. Dɔŋ bi raan bɛ thi kuɛ that. Dɔ̱ŋ bi raan mɛ thi kuɛ̈ɛ̈ ba lar mi dan tɛɛr ram mi cɔal ɛ ŋu mi kɔn bɛ. Mi na kɔn ni. A raan ci kok ni wun nɛ ko̱r ɛmɛ ɛ ci nuɛri ca kɛ thu ɛ ka nuɛri kɛ thuɔ ɛ ka nuɛri ca kɛ pal thuɔ ɛ thilɛ ka nuɛri mi a thu. Nuɛri ka ɛ thu. Ciek nuɔ̱ɔ̱rä ŋut ɛ dap. Nyan nuɔ̱ɔ̱rä ŋut ɛ dap. Wun nuɔ̱ɔ̱rä ŋut ɛ kɛ mi daap ɛ gaat. Thilɛ mi thil nuɔ̱ɔ̱r ti thuɔ̱k. Te thor ni nyin gɔw. Ciɛ mi yɛ juɔc gaat Israel mi da̱ŋ yakä nä. Yakä waŋ kä Germany. Yakä kueŋ kä containment ni yɛr mi ta̱n containment ni mi containment ni containment ni. Yakä kueŋ kä kɛm ni. Cɔalɛ kɛ kɛm ni mi cɔalɛ kɛ kɛm ni ji̱n cuɔ̱diɛn kä kɛn gaat Israel te yakä kueŋ thi̱n mi da̱ŋ. Kuakä tɔcɛr kä kɛm ni. Dap kɛ kä kɛm ni kä nak kä kɛm ni kä tuɔm kä kɛm ni. Yalɛ ŋu nak kä kɛm ni. Tëë ni di kään ɛ kɛm ni tëë kɔn te gat Israel thi̱n. Tëë ni di bi kään ɛ kɛm tɔ nuɔ̱ɔ̱r thi̱n, tëë ni di bi kään thi̱n. Nɛ kɛm tɔ nuɔ̱ɔ̱r ca nuɔ̱ɔ̱r kueŋ thi̱n ɛ kɛn ja̱a̱ŋ tɔ tëë nuɔ̱ɔ̱r di bi kään thi̱n. Tëë ni gaat ti ba dap kɛ kɛm ti kɔn kä bik la na cäŋ kɛn. Ba la mi la dap kɛ kɛm kɛ mi la ya na na ya gua̱dɔŋ na ya na rɛ na ɛ ja̱a̱ŋ mi dan. But cä kään ta̱rɛ kɛm. Ca maar ca nä nak kɛ maar nhiamdɛ ja̱a̱ŋ kuɔ in ca maar ya nä ja̱a̱ŋ. Ci ba nɛn kɛ lar kɛ kɛ history ti kɔn ɛ gaat Israel ti kɔn ɛ ci kään. Kɛ genocide ta Hitler lar kɛ jɛ kɛn mi dan ti gua̱dɔŋ tɛ kɛ genocide mɔ ci kään. Tɛ ram mi gua̱n nɔrɛ kään ŋu ruac yɛ wä te ti pany. Wur na la la news mi la guiy CNN. Wur na ni cɔal ɛ Wolf. Tɛ nɛy diaal rual rɛ pany walɛ mɛ ca gua̱n nɛ kiɛn nä kɛ ba te pany cikɛ la naath. Cu la wi̱c jiɔn ɣä wä ni mɛ ëë ca nuɔ̱ɔ̱r yakɛ thun ca gat cakɛ nä ca mäny yakɛ nä ca wun yakɛ yes bakɛ nä kɛn ja̱a̱ŋ kɛ wun ɛ lar kɛ ni genocide kɛn. Lakin bɛ te nuɔ̱ɔ̱r ti bi kään. Kä bi kään kɛ tɛ̈r ko̱r gat rual mi jiäk kɛn dhɔriɛn dhɔriɛn ca jiäk kɛn ca law lɔr iwä jiɛ nyuɔnɛ nyuɔnɛ bi gua̱n tɛ̈r ɛ bɛ kɔn kulɛ päläkä. Tɛ̈ gua̱n tɛ̈r bi la päl ji̱ kä. Nyuɔnɛ bi gua̱n tɛ̈r bɛ kɔn kulɛ päläkä mi ɛn ɛ nyuur banɛ kulɛ dual kɛ jɛ bɛ kɔn kulɛ päläkä. Tɛ gua̱n tɛ̈r la päl na kä go̱o̱c dual la päl ji̱ go̱o̱c dual gua̱n tɛ̈r cɛ näk ni ji̱ muɔɔr. Cɛ la näk ni gaatku cɛ la lo̱ŋ ni ɣöö bi gaatku ba ji̱ ŋa̱c kɛn cäŋ kɛl ɣöö cia kɔn tɛ̈r yɛn jɛ. Tɛ gua̱n tɛ̈r mi dee gaatku päl. Nyuɔnɛ mi ɛn ɛ kuɔ dual muɔ̱cä kɛ thɔm. Mi an a ku dual bi kuɛn tɛr. Bɛ kɔn kulɛ pɛlɛkɛ kɛ rɛ pany bokɛ nakɛ nhial bokɛ nakɛ piny. Ka ruɛl yakä waŋ mɛ ka di ruɛl yakä kueŋ kä kɛm ni yakä bo̱o̱ yaŋɔ ka di ruɛl yi tek tek di. Indian ni wänɛ mi dan yakä waŋ Indian tek Indian ŋun tek mɛ tek di pany. Aboriginal yakä waŋ andhɔriɛn yakä waŋ yakä na te Aboriginal di ŋun tek mɛ tek di pany. Cia liŋ ala thuk na dial kɛl. Ni di bum lo̱ckiɛn cikɛ la thuk kɛl. Ni di thuɔ̱k kɛ ni di dual. Ko ba ku yan guäth kɛl. Ba kueŋ guäth kɛl ko cikɛ dual. Ba ku la nak kɛl kɛl. Ciɛ ɣɔk mi bur guic pɔk la dual guäth kɛl ba ku nak kɛl kɛl. Te mow ri mɛr jiak dual guäth kɛl mow yi mɛr jiak dual guäth kɛl mow. Ca rɛy ruɔ̱p inan ca na yiɛth kɛ nu mow cɛ te ko̱r. Te luny di̱i̱t mɛr jiak dual guäth kɛl a ka luny kɛl ba yiɛn ba kueŋ kä diɛl kɛ luny da̱rä. Te luny di̱i̱t mɛr jiak dee kueŋ guäth kɛ luny ŋuan kɛn mɛ a to̱l kɛ den dhɔrɔ. Ɛŋam dee te kueŋ ɛ jɛ raar ba cam ɛ luny. Amäni ya jäl kɛ kɛl. Jɛn kuɛ ni raar kä buc ŋut tekɛ ŋut tekɛ. Ca kɛ käp ni buni gui̱i̱ kɛ luny dee pany ŋäc yɛn ɛ luny na dee a däk ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Luny dee kɛ thuɔ̱k. Dee kɛ thuɔ̱k luny mi ca buni guic ɛn luny dee wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Nɛ America ŋa̱c yɛ tekɛ dhuŋdan di te 50 state. Ɛn state tekɛ dhu. 50 state. Ɛn state tekɛ dhu. Tekɛ dhu guɛc kɛ luny thi̱n tekɛ luny da̱ŋ wäl, luny da̱ŋ dhiec, luny da̱ŋ diɔ̱k, luny da̱ŋ ŋuan wunɛ. Kä kɛ thuɔ̱k luny guɛc tekɛ thi̱n. Ŋur kɛ wur kɛ rɛy ruɔk. Ca kɛɛw yakɛ no̱o̱ŋ yakɛ wä naŋ kɛɛw diaal yakɛ naŋ kɛɛw yakɛ no̱o̱ŋ yakɛ kueŋ kä dhunä kä America mɛ. America mɛ kä ruanɔ ka Europe lar te dhunä kä Europe. Tekɛ dhunä kä Central America, tekɛ dhunä Nika, tekɛ dhunä kä Africa, kä ŋot ɛ luny cikɛ thuk, kä ŋot ɛ pa̱nykiɛn ɛn kɛɛw cikɛ thuk. Amäni mow. Naŋ kä kɛn i̱ ciaŋ mäni guɔ̱r kä cikɛ thuk. Kɛ kɛ Kuɔth lar bikɛ thuk. Ca dee mɛn ni kal Nuäärɛ yakä thuk, Nuäärɛ yakä nä, Nuäärɛ yakä thuk. Ya thuk yɛn cie nyɛŋu kuɛ cie nyɛŋu la duay dual. Yɛn cie nyɛŋu ya thuk yɛn ko̱r mi ɣärɛ wä thi̱n kɔ ya thuk. Ɛ ŋam bia duay dual. Cia bi lɔŋ duay dual. Thuɔ cie nyaŋuin cia thuɔ yɛn palɛ ko̱r cie nyaŋuin cuɔrɛ wä ko̱r. Kuɛ gal duay dual cuɔrɛ wä ko̱r. Mɔ ca cuɔn yɛn tɛr ba tɛr kɛ ŋa. Kä ji̱n ciɛ tërkɛ. Ji̱n du kukɛ tër cuɔ̱ndiɛn bi la jiö ja̱ŋ kac jɛ. Bikɛ tër cuɔ̱ndiɛn. Ɛ dɔ̱ŋ ci dee wä ko̱r ŋa̱c tɛr ram mi di̱i̱t bikɛ tër ko̱r. Ji̱n cikɛ luäk. Mɛ di̱i̱t kulɛ jiö ca yɛ thuk yɛn kapɛ jɛ cuɔ̱ŋ ko̱r nɛɛni jɛ. Thimɛ luäk i̱ kɛ. Cäŋ cikɛ ben kä ji̱ kɛny Jubɛ. Na kɛ bo̱th nɛn ɛ Jubɛ nɛn tekɛ math kɛ riw cia mɛr guil. Ni kɔn rɛy kal kä Jubɛ cia mɛr guil te kɛl ɛn thar Jubɛ cia mɛr guil. Kuɛ ŋa̱l ɛ jiö yɛn ji̱ cieŋ Nuäärɛ cuɔrɛ gak. Bi kulɛ nyuuni kä na. Kä cieŋ ci ben kä ji̱ kä Jubɛ wäkɛ cuuc rɛy kal wäkɛ cuuc kä Jubɛ mi ni ji̱n ciënu kä ruaadu. Kulɛ wä bi wä ni kä na. Mɛ ci bi pieth ciën ɛ kiɛn mɛ a bi juɔc nɛ gua̱n tɛ̈rɛ bikɛ pieth dhɔriɛn kä bikɛ mi̱th dhɔriɛn bikɛ mi̱th ni kä. Cieŋ ci ben kä ji̱n kɛ Jubɛ ca yan ku te mal na ku nyuur kä ca kä wä mac ca cieŋ kiɛn kɔn ya kä mac bikɛ wä Jubɛ na diaal. Ba ku mac ɛ Nasir, ba ku mac ɛ Kobɛ, ba ku mac ɛ Pangak, ba ku pal ja̱a̱ŋ bi na wä ni kä. Bi na wä kä refugees. Refugees jɛn bi la cieŋ ni jɛn. Cɛ dee la refugees ni bi la cieŋ kä tɛ wunä. Kɔn in dap kɛ wunä kɔn a dian dhɔli kɔn ŋuɛndi kɔn kɛ wunä in kɛ dap. Ca dhɔt dɛ mɛr päl kɛn. Na dhɔt ya bi päl kä kuɛ ba päl lakin jaŋ bi nɛ nyuɔth mɛ kärɛ kɔn in. Jaŋ bɛ päl a dhor kɛ lap jɛn. Cärä kɛ mɔ ci nɛ cärä kɛ mɔ ca man nɛ juɔc bi nɛ man nɛ kiɛn juɔc. Liɛɛkɛ jɛ gɔaa yɛn ji̱ Jubɛ. Cärä kɛ mɔ ca man nɛ juɔc kɛ bi nɛ man nɛ kiɛn juɔc. Cärä kɛ mɔ ca man nɛ juɔc kɛ kɛm bi nɛ gua̱n nɛ kiɛn juɔc. Yɛn ba bi la̱r yɛn ɔnɔ. Ko̱ ŋäcnɛ yɛ bɛ ŋuɔ̱t mi wakɛ yɛ Kuoth kɛ Kuoth mi ɛm dhɔr mi ɛm wakɛ mac dhɔr mi dee ji̱ kɛ dueer yɛ yɛn ji̱ Jubɛ. Ci Kuoth yɛ jakä Sodom kɛnɛ Gomorrah i̱ mal Kuɔth ben yɛ kɛn.